Ziouv Yesu, yie baamh gen la'youz dingc laaih mienh, mienh mangc piex zoux doz hnoi, ninh nyei ziangh maengc zuqc daaih. Ziouv zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-ningc, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn daaih tei mbuo zuiz. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh jienv. Kungx Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv youh duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih zaux maanc muonc nyei hungh. Yie gengh dorh qiex maiv ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu cingx siev maengc weic mbuo nyei zuiz, yiem ziepc nzorng jauv Ziouv nzamc duqv liouc cuonx. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo nzaaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh, Ziouv gengh daaih ciev maiv cingx meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qangx. Mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic. Ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yie mbuo i buo dauh corc yiem nzoih yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mv gaengh dorh haaix dauh mingh siepv, haiz kouv haic mv deix ih hnoi. Yie ih hnoi gengh kouv gorx laah, ndau wuov mingh wuov jiex ndau wuov Janx, ndau wuov Janx-Ba'lorngc nyei jiu-baang caux ninh mbuo yiem i hnoi i muonz wuov lorqc. Liuz nor tengx ninh mbuo, yaac maaih mienh ndortv seix laaix tengx ninh mbuo. Haiz zoux gorngv mong mong longx longx nyei, zinh ziangh longc aanx wuov jiex bieqc cie yiem wuov jiex อำเภอแม่อาย orqc, yiem แม่อาย saengv wuov norm mv zeiz saengv, benx norm deic-bung njiec naaiv zingh laaix. Liuz naaiv nungc ziangh hoc buo norm ziangh hoc niouv jienv cie daaih haiz daaih taux nor, yietv daaih taux laah, daaih taux naaiv nzox lui-houx daaih, ka'loh nzox ziangx hietv jienv gaengh duqv pui aqv, dangh zoux ziangx gorngv nor maanc pui lui-houx lorqc. Tin-Hungh tipv qaqv. Gorngv baac zipv fin-saeng. Hnangv yie bun taux mienh muoz gorx yie dongh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv fin-saeng bieqc daaih naaiv Iu-Mienh dienx taaih yaac fih hnangv nyei aengx zipv mbuo orqc mienh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc maiv hiuv gorngv leiz-baaix hnoi mbuo hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo ziouc se yiem jienv nzauh nzauh nyei jauv orqc. Ih muonz nor aengx tiuv deix dien ziepv sic baengh nzauh nor orqc. Hnamv daaih ziepv sic baengh nzauh naaic. O, sic gen, o, tov zuiz. Ziepv sic naaic meih lorz joux waac daaih laeh. Ziepv sic, sic gen, o, tov zuiz, sic gen nyei baengh nzauh nor orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo aengx bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv hnamv daaih dauh dauh zungv haih maaih qangx orqc, maaih naaiv norm ziangh hoc sic gen nyei jauv orqc, fai buangh nyei sic dongh zoux bun mbuo haih buangh zuqc naaiv deix nzauh nyei jauv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei aengx juangc jienv oc, zatv bun deix mbuo nyei doic, mbuo jiu-baang doic yietc zungv mienh muoz aengx duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv weic aengx juangc jienv hoqc hiuv orqc. Lengc jeiv nyei gorngv taux sic gen baengh nzauh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc oc. Mangc gaax liuz lengc jeiv aengx haiz deix gorngv fin-saeng longx deix fai orqc, weic zuqc wuov norm leiz-baaix nor butv COVID benx zuqc COVID daaih. Hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn ndorm yiem Canada, caux jienv ganh norm guoqv mv baac Ih muonz se benx mbuo yiem Janx-Zei Guoqv Laauv deic caux Taiv deic oc. Gengh hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo mv deix caamx mv deix i ziex hnyangx maaih camv nyungc haic zoux cuotv bun mbuo, bun mbuo nyei sin zaangc kouv, sin zaangc mau liuz, nzunc baav zoux bun mbuo nyei hnyouv yaac mau njiec, zoux bun lingh wuonh, zoux bun lingh wuonh yaac haiz kuonx kouv njiec. Naaiv se benx mbuo pou-tong baamh mienh hungh hec buangh nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor se mv gaengh, Tin-Hungh mv gaengh dorh mbuo haaix dauh mingh. Zeiz yiem nzoih nyei, ih ndorm yie yaac oix zuqc borngz ndo wuov buonv-sin mau kouv nyei jauv mv baac a'hneiv duqv aengx jiez sin daaih caux mbuo haiz yie nyei qiex nzuonx aav lamh deix 100 gouv aqv. Laengz zingh haic mienh muoz nyei daux gaux waac gengh haiz nyei, bangc mienh muoz nyei daux gaux waac camv gau. Haiz mienh muoz nyei daux gaux waac yiem dienx yiem ziex norm dorngx daaih nor, tengx buonv-sin aengx gauh henv camv faaux. Yie funx daaih aav lamh deix 100 gouv aqv nyungc. Laengz zingh yietc zungv oc. Haiz kouv nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh aac, naaiv mingh caux Ziouv yiem nor hnangv jaax gauh longx deix. Norm ziangh hoc haiz kouv haic, mv baac se deix Tin-Hungh bun qaqv gaux mbuo longc norm-norm dorngx nyei. A'hneiv aengx duqv buangh mbuo yietc zungv ih muonz oc. Laengz zingh, buatc fin-saeng laah, buatc fin-saeng nqa'haav maengx, fin-saeng nyei haaix lomc maengh maengh mbiaangx mbiaangx nyei nzueic gorx. Jangx taux dongh hnoi nyei hnoi wuov yie faaux jiex Janx-Ba'lorngc, Janx-Ba'lorngc nyei laangz wuov. Liuz nor ndomh jauv yie buatc deix mbiaec, deix mbiaec sui nor yie daaih maaiz. Haiz yie mbuo yie ndiev Saint Laurent naaiv nangc duqv nyanc mbiaec nyei, ndomh jauv buatc deix mbiaec sui nor daaih haiz ngorc gorx nor yie maaiz jienv mingh. Maaiz diuh maiv jiex bun Janx-Ba'lorngc zouv mbiaec sui bun nyanc la'haaix. Aengx buatc nduov wuov fin-saeng nqa'haav maengx buatc deix nduov wuov hauv mbiaangx nzueic gorx yie naaic hnangv daaih mbuo deix mbiaec yie naaic mbuo la'haaix haiz ngorc nyei, duqv nyanc liuz longx nyei waac laah. Laanh maaih ngorc deix mbiaec saah? O, yie nyanc duqv mbiaec oc. Butv mbungv nyei baengc naaiv nyanc duqv mbiaec, oix nyanc haic mv baac nyanc duqv oc. Zuqc liouh bun gorx-kaeqv caux yie nyanc hnangv lorqc. Ok, hnangv nor mienh muoz orqc, fih hnangv nyei orqc, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo haiz se gorngv yiem naaiv norm baamh gen maaih sic maaih ziex nyungc gengh la'nyauv nyei, mv baac hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yie ziangh se ziangh weic Yesu daic mingh corc duqv gauh longx, mv baac yie ziangh jienv weic oix zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc se gorngv mbuo daic mingh mbuo haih mingh caux Tin-Hungh yiem njien-youh haic lorqc, mv baac mbuo hnamv yietc diuc mbuo zuqc se oix zuqc aengx yiem jienv naaiv lungh ndiev dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih maengc nyei ziangh hoc mbuo oix maaih buonc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo yiem nyei yaac haih zoux duqv deix haaix nyungc weic haih tengx duqv mienh muoz hnangv. Orqc, mbuo ih zanc naaiv norm ziangh hoc buo dauh yiem leiz-baaix hnoi, orqc, muonz biaa dauh yiem leiz-baaix hmz nduqc muonz, orqc, caux jienv sieqv dorn guanh leiz-baaix faam muonz, orqc, mbuo yiem daaih se gorngv haih tengx duqv mienh muoz nor, yaac mbuo yaac oix tov Tin-Hungh bun mbuo yiem jienv yaac hnangv haaix nor haih tengx ceix mienh muoz nyei sienx fim fai orqc bun mienh muoz haih duqv hoqc hiuv Tin-Hungh fai duqv maaih qangx zunh kuv fienx bun mienh muoz. Naaiv yaac benx longx haic nyei qangx dongh mbuo oix yiem jienv zoux orqc hnangv naaic nor. Nyei lorqc, haiz longc hnyouv nyei orqc, za'gengh haiz yiem naaiv mbuo i dauh naaiv daaih mv nangc maaih hnyouv banh zeic mbu'ziex lorqc, cuotv liuz fin-saeng mbuo i dauh daaih zuqc dingh nziex lorqc. Mv baac fin-saeng maiv guangc mbuo laah, fin-saeng maiv guangc mbuo. Mv gorngv maaih COVID aapv jienv hoic jienv, mv baac fin-saeng maiv guangc mbuo. Liuz wuov hnoi yie haiz fin-saeng gorngv, haiz zien-zien haiz hitv kuonx haic, mv baac weic zuqc wuov jangx taux mienh, jangx taux wuov mienh dongh ninh mbuo zuov jienv nyei mienh, fin-saeng haih dingh. Gorngv kouv nyei mv baac aapv jienv ganh daaih cuotv nyei naaiv dienx taaih. Doqc hnoi nduov wuov leiz-baaix luoqc wuov ndorm, nor buatc fin-saeng za'gengh cuotv daaih. Yaac yie za'gengh tov zuiz fin-saeng dongh nduov wuov yiem gau, yie yiem gau mv nangc dorngh fin-saeng nduov wuov, weic zuqc ninh mbuo zuov jienv, ninh mbuo zuov jienv mingh, zuqc mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, maaih deix nduov wuov mienh nzuonx seix nyei jauv nyauv nyei, ninh mbuo zuov jienv nor yie haiz mv haih gengh haiz mborqv i norm nzaangc bun liuz fin-saeng yie za'gengh zuqc cuotv mi'aqv nor, za'gengh haiz mv nangc dorngh. Yaac aengx tov zuiz oc, ih zanc bangc norm ziangh hoc tov zuiz dongh nduov wuov mienh dongh leiz-baaix luoqc wuov ndorm wuov dongh hnangv daaih maaih camv dauh yie naaic muangx nyei, mv baac liemh zeih zungv naaic dingh mi'aqv. Naaiv yie tov zuiz weic zuqc za'gengh jauv nyauv haic, yiem gau mv nangc dorngh, se naaiv zuqc dingh njiec, zorqv naaiv dienx taaih dingh njiec nor, se naaiv haiz tov zuiz. Haiz yiem jienv hnyouv mv nangc benx yiem lorqc laah, yiem jienv hnyouv mv nangc benx yiem. Mv baac ih zanc naaiv duqv gorngv liuz naaiv daaih kuh yiem deix hitv muangx buonc njormh. Ok, hnangv nor oc, tov Tin-Hungh ganh aengx tipv qaqv oc bun gorx-kaeqv caux jienv orqc fin-saeng yiem zoux nyei nyungc-nyungc gong orqc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo ih muonz aengx duqv bieqc daaih buangh doic, juangc jienv buangh doic yiem naaiv hnangv naaiv nor, yie mbuo aengx jiu tong caux diqv dien mienh muoz gorngv aqv orqc, dangh mbuo aengx maaih deix mienh muoz jiu tong daaih orqc, bungx fangx bungx qiex fai bungx jienv fangx nangh daaih. Orqc, nduov waac maaih fangx nangh yaac maaih nyei oc. Nduov waac zinh maaih fangx nangh, maaih i buo norm fangx nangh nor orqc. Nduov waac laah naaiv benx zuqc nduov waac ninh mbuo muangx dienx taaih maaih dauh duqv dorngc mbe muonc mbe daaih benx muonc mbe lorqc, ninh heuc zuqc gorqv-kaeqv nor. Ih zanc naaiv gorngv bun aqv gux maiv heuc zuqc gorqv-kaeqv nzengc aqv lorqc. Caux jienv heuc aqv laai aqv. Yie mingh taux haaix nor mv baac heuc aqv laai aqv. Aqv laai aqv. Dauh nduov waac duqv hnangv daaih benx zoux dorngc mbe lorqc, ninh heuc, mv baac ninh heuc zuqc gorqv-kaeqv, ninh haih longc hnyouv haic. Mv baac ninh gorngv deix nduov waac laengz zingh nyei waac yiem naaiv, yaac maaih deix nduov waac janx-zei mienh muoz dongh ninh mbuo daaih mangc naaiv dienx taaih, daaih nziaauc naaiv Taiv deic, ninh mbuo yaac longc deix ziangh hoc daaih taux naaiv dienx taaih buangh mbuo lorqc. Dangh mbuo manc-manc buangh liuz mienh yiem naaiv nor, mbuo manc-manc gorngv taux ninh mbuo bun mangc deix fangx nangh maah. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaeqv mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh dangh mienh muoz oc, weic zuqc dangh mbuo aengx maaih gong borqv jienv mingh nor. Yiem naaiv oc, a'hneiv nyei zipv naaiv dauh Ciou Liou Lin oc, ninh gorngv fiev daaih gorngv, laengz zingh camv haic oc fin-saeng, yie zuov jienv muangx oc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Aamen. Naaiv ninh gorngv zuov jienv muangx oc, fih hnangv nyei yie mbuo yaac zuov jienv meih mbuo bieqc daaih muangx oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh Sin Lai Kiem ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Zeux Mengh Lin oc, ninh gorngv aamen. Zoih Lin yaac duqv bieqc daaih. Dangc Wuonh Pin ninh gorngv zorqv yie fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Orqc, naaiv maaih ziex dauh nyei. Zoih Wuonh oc, Sdaa Saeqv Deix oc, yaac duqv bieqc daaih. Lai Jiem, Dangc Muangx Fuqv, Sic Ba'potv oc. Orqc, yietc zungv yaac duqv bieqc naaiv daaih gorqv-kaeqv. Maaih dauh laanh, maaih dauh nduov waac Dangc Yauh Nyaanh oc, yiem Janx-Zei mienh muoz lorqc, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac fih hnangv nyei oc, za'gengh laengz zingh. Aengx caux dauh Dangc Wuonh Guangv oc, Wuonh Guangv, nduov waac mbuo nyei Canh-Zeiv mienh muoz yiem huaav Janx-Zei deic-bung oc. Naaiv benx Canh-Zeiv nyei mienh naaiv, ninh gorngv oc, longc hnyouv aengx duqv buatc buo dauh fin-saeng oc, naaiv se laengz zingh. Caux dauh Feix Fin oc, nduov waac Feix Fin dorc oc, Saeqv Zinh yiem Bang Maiv Naa wuov, laengz zingh oc. Ninh gorngv ขอบคุณพระเจ้า aamen daaih yiem naaiv nor oc, laengz zingh caux, laengz zingh caux. Laaih maaih deix haaix dauh fai? Naaiv Tong Baaux fin-saeng oc, orqc, Tong Baaux fin-saeng, ທິວາພອນ ຈົງປະເສີດກອນ oc, orqc, caux jienv naaiv dauh Buang Tong Kuon, orqc, Tong Kuon fin-saeng, Goiv ພຣະວິເສດກຸນ oc, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor. Sinx Dangc oc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh orqc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo nor, orqc, naaiv dauh yietc zungv ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv Alex Tina naaiv oc, orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, duqv gorngv good morning from America naaiv, orqc, hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yienh Hendrik orqc, ninh gorngv fin-saeng mbuo baengh orn Ziouv Tin-Hungh ceix qaqv caux bun meih mbuo oc. Aengx caux jienv Sen Fin Gorx orqc, Se Jaaux, ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv-camv oc. Fei Yien, Se Paanh, aengx caux jienv Cai Huang a'hneiv oc. Aengx caux jienv Nutv Qiex Ndaa, Arun Jiex Diqc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih gorqv-kaeqv. Gorngv nduov waac Sen Fin Gorx nor gorngv buatc ninh nyei ndeic zuqc wuom yiemx camv nyei laah, dangh ndeic jangx jienv daux gaux weic deix mbuo. Yie buatc ninh ndeic wuov za'gengh duih mbiungc daaih nor loc guaatv deix mbuo ndeic camv nyei. Duqv guaatv naaic, zaax guaatv zuqc mienh nyei fai, daaih mv zeiz Sen Fin Gorx nyei fai, weic zuqc ninh nyei dongh yie bieqc hnyouv naaic ninh nyei yiem hlang deix nyei. Ninh gapv fangx daaih njiec deix yie laaic duqv gauh benx ninh nyei naaic. Naaic gaax Sen Fin Gorx, naaic Sen Fin Gorx nyei wuov maeqc fai ganh dauh nyei oc, nor mborqv deix dien daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo haih daux gaux duqv horpc orqc. Liuz caux jienv naaiv dorh Meih Zoux Paanh oc, aengx duqv bieqc naaiv dauh, naaiv dorh gengh orqc, orn hnyouv haic mbuo zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv orn hnyouv doic muangx jienv orqc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc nor, gorqv-kaeqv. Laengz zingh dauh nduov waac Manv Seng Se Paanh oc, yiem ndau Lamh Baang nyei mbuo mienh muoz orqc, laengz zingh. Aengx caux dauh Bienh Fuqv Cing oc, a'hneiv zipv meih. Aengx caux dauh Huaang, Huaang Tongh, Huaang Beiv, Janx-Zei mienh muoz haih doqc cuotv. Aengx caux dauh Yesu Mienh oc, aengx caux dauh Yesu Mienh a'hneiv zipv. Aengx caux dauh Zoih Linh orqc, caux dauh Zoih Linh yiem naaiv, yiem naaiv, caux dauh nduov waac Daanh, Saan Daanh nor mbuo ninh mbuo heuc hiuv ga'naaiv mv bei ninh mbuo daaih naaiv doqc duqv mbuo naaiv hnangv aqv. Aengx caux daaih jiex jangv meih buatc wuov Tina, Tina Alex, se paav ninh doqc nyei oc, ninh zorngv good morning, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Maaih camv lauh yie naaiv nyei. Caux daaih Meix Zou, Bienh Meix Zou ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih deix dauh fai? O, se fiev daaih ninh gorngv yie nyei oc. Ninh gorngv ninh nyei ndeic nor laah. O, maeqc wuov zuqc wuov guaatv mv baac wuov ทุเรียน yiem longx nyei aqv, se fiev gorngv aqv. Weic zuqc ninh maaih i jiex zungh ทุเรียน cuotv ทุเรียน biouv nyei wuov nyungc oc. Da'faanh ทุเรียน yiem longx nor, longx aqv. Gorngv yietv deix caux se fiev gorngv oc, hnangv naaiv nor ninh gorngv ninh nyei oc. O, aengx caux naaiv oc, Daqc Gueix fin-saeng oc, ninh yaac duqv bieqc naaiv daaih ninh gorngv laengz zingh oc, aengx duqv buangh Lai fin-saeng caux Kaeqv aengx fin-saeng aengx caux jienv Daqc Fin fin-saeng oc nor oc. Daqc Gueix fin-saeng a'hneiv oc, duqv buangh doic yiem naaiv caux jienv Loz Cing Kiuv Caan oc, gorngv fiev laengz zingh buo dauh fin-saeng oc. Aengx caux jienv Su Ix Saa oc, se jaaux yiem jiex wuov Norm Luv jiu-baang oc. Hnangv nor gorngv kaeqv nor mbuo longc deix dien ziangh hoc ndongc naaiv ndaangc oc, weic zuqc mbuo aengx maaih deix fangx bungx suotv oc. Hnangv nor mbuo oix mangc deix dien fangx ndaangc fai mbuo daux gaux dangv gorngv. Hnangv daaih mbuo mangc deix fangx ndaangc liuz nor, dangh mbuo daux gaux liuz nor, bun fin-saeng daux gaux liuz nor, jiez gorn wuov bun fin-saeng njaaux. Hnangv naaiv nor. Hnangv nor, naaiv se mbuo mangc ndau wuov Janx-Zei mienh muoz oc, ndau wuov duqv daaih taux naaiv dienx taaih daaih, dongh hnoi mv baengh laaix yie la'kuqv jiex mingh niaa, hnoi benx leiz-baaix hmz hnoi, hmz hnoi ninh mbuo daaih taux daaih, duqv buangh yie mbuo yiem naaiv Zingh Maix yiem naaiv dienx taaih nor, naaiv ninh mbuo duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih gorngv deix waac la'haaix. Hnangv nor bun mbuo muangx gaax oc. Daaih taux Taiv Guoqv daaih a'nziaauc oc. Ih hnoi mbuo deix yietc zungv maaih deix fin-saeng daaih taux naaiv a'nziaauc, duqv taux Iu-Mienh dienx taaih nyei gorn, duqv buangh fin-saeng mbuo zoux gong yiem Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo Iu-Mienh camv mienh yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung mbuo mv gaengh hiuv bieqc Iu-Mienh dienx taaih hoqc Ging-Sou nor, mbuo gunv lorz gunv bieqc daaih hoqc Ging-Sou. Fin-saeng mbuo zunh Ging-Sou yaac borqv mengh Ging-Sou yiem Iu-Mienh dienx taaih yaac gengh longx haic nyei. Mbuo gunv bieqc hoqc. Hnangv naaic oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Gorngv deix mbuo Janx-Zei waac diuh fai gorngv gunv binc gorngv Janx-Zei waac bieqc bun deix mbuo mienh la'haaix yiem hnangv mbuo nyei deic-bung duqv haiz. Gorngv Janx-Zei waac oc. M'jangc dorn naaic gorngv duqv nyei, gunv binc gorngv. Gorngv aqv, weic zuqc mbuo mv siou waac yie gu'nyuoz naaic, gorngv bieqc mv nor. Haaix dauh gorngv haaix duqv nyei. Haaix dauh gorngv haaix duqv, haaix dauh gorngv duqv nyei. Hnangv naaic muoz gorngv Janx-Zei waac oc. Rất là vui mừng hôm nay tôi được đến Thái Lan và tôi được đến đài Nguồn Sống của tiếng Dao. Tôi rất là vui mừng và tôi được ngồi ở đây, tôi được gặp các mục sư phát tiếng Dao. Và tôi xin tất cả các bạn ở bên Việt Nam cũng như các nước khác hãy vào Đài Nguồn Sống tiếng Dao để học tiếng Dao và học lời Chúa. Xin Chúa ban phước cho tất cả mọi người. Xin cảm ơn. Liuz hitv deix wuov mangc gaax haaix dauh hiuv duqv haaix dauh nor mbuo zinh maanc jiu tong oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx nduov wuov Janx-Zei mienh muoz, dongh nduov wuov San Guoqv gorx mbuo oc, yiem Meiv Guoqv ninh mbuo dorh jienv nduov wuov mienh muoz daaih caux yie mbuo nziaauc buangh naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih nor, ih hnoi benx longx nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv bieqc daaih naaiv caux jienv mbuo oc. Ih zanc bun ninh mbuo caux meih mbuo mienh muoz doic duqv jiu tong yiem naaiv dienx taaih oc. Gorngv Janx-Zei waac oc. Tôi đến từ Việt Nam. Tôi là Đặng Văn Lý, mục sư của Hội Thánh Nóc Mò. Hiện nay đang trưởng nghiệp của Hội Thánh. Hội Thánh nhóm thờ phượng Chúa có 28 hộ và 137 tín đồ, đang là thư ký của ban đại diện Hội Thánh khu vực tỉnh Lạng Sơn. Thái Lan. Và cảm ơn Chúa. Tôi rất là vui mừng tôi được từ Việt Nam sang Thái Lan. Hôm nay tôi ở tại đây. Tôi cũng có về Hội Thánh Phúc Tiến. Giờ thì có 112 hộ, 250 người. Vậy thì tôi rất là cảm ơn Chúa vì tôi được sang đây, tôi được thấy được cái công việc Chúa ở trên này. Tôi cảm ơn Chúa. Sơn, Lạng Sơn. Tôi cũng đang là người hầu việc Chúa ở Ov, naaiv se ndau wuov mv gaengh duqv japv daaih muonc, japv daaih borqv daaih horpc nyei nor maaih naaiv nqaatv daaih yie mbuo taux naaiv bungx cuotv oc. Liuz nor naaiv sa'lav naaiv maaih ziex dauh ndau wuov ninh mbuo nyei za'gengh domh fin-saeng yiem naaiv, mv baac ninh mbuo gorngv taux mienh waac nor buatc ninh mbuo za'gengh buatc dingx laaih camv haic. Naaiv duqv daaih buangh doic gorngv waac mv baac haiz aav lamh jiu maiv tong nyei oc, mv baac se duqv buangh doic se hiuv duqv gorngv benx mienh. Naaiv ninh mbuo mv baac haiz gorngv ninh mbuo muangx weic zuqc ninh mbuo muangx naaiv dienx taaih daaih. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv yaac maaih ndau wuov YouTube fai Facebook nyei jauv naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh yiem ziex norm dorngx naaiv ninh mbuo yaac za'gengh haiz taux daaih jiu tong la'haaix. Yaac maaih San Buv, San Buv Gorx aengx caux San Nyaam i dauh dorh jienv ninh mbuo daaih taux naaiv dienx taaih daaih, daaih taux naaiv Taiv deic daaih. Laaix mv baac buatc ninh mbuo duqv mingh taux deix jiex domh zuangx dorngx fai zeiz nyei saah? Zeiz nyei oc. Leiz-baaix faam wuov hnoi orqc, ninh mbuo duqv taux ziex domh zuangx dorngx yiem wuov orqc, wuov yiem naaiv Taiv deic nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn yaac duqv mbenc donx lai-hnaangx daaih bun ninh mbuo yiem lungh muonz zanc yaac duqv nyanc liuz aengx caux jienv Meiv Janv deic nyei orqc jiu-baang doic duqv gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix, yaac duqv gorngv waac orn deix hnyouv muangx deix zingh ginx lo haaix orqc. Hnangv naaic nor, yie mv baac duqv nqaapv deix fangx nyei, mv baac gaengh duqv bun mangc hnamv daaih mbuo duqv mangc deix ndongc naaiv orqc. Hnangv naaic nor benx longx haic nyei weic zuqc naaiv deix hnangv dongh mbuo hiuv nor, yiem naaiv deix Iu-Mienh orqc, ninh mbuo yiem Janx-Zei deic-bung, ninh mbuo duqv zipv kuv fienx ndaangc mbuo Taiv deic oc. Yiem 1938 wuov hnyangx yiem naaic Bắc Sơn saengv ninh mbuo duqv zipv kuv fienx daaih. Mv baac yiem naaiv norm ziangh hoc se wuov hungh jaa gunv jienv mv bun ninh mbuo longc mienh waac zoux leiz-baaix buoqc zaangc weic zuqc hungh jaa nzeix ninh mbuo maaih hnyungv bingx jienv fai mbienv hnyouv fai hnangv hungh jaa bun ninh mbuo oix zuqc longc Janx-Zei waac buoqc zaangc. Hnangv nor ninh mbuo yiem naaiv norm hnyangx daaih ninh mbuo longc Janx-Zei waac buoqc zaangc, Janx-Zei waac buoqc zaangc daaih taux ih jaax hnoi. Hnangv naaic nor zoux bun ninh mbuo mienh waac dingx laaih camv nyei, mienh waac yaac za'naaic zorpc benx zorpc gorngv daaih nyei nor mbuo muangx maiv nangc bieqc hnyouv. Mv baac yiem naaiv mingh orqc, hnamv jienv gorngv ninh mbuo duqv daaih buangh deix mbuo Iu-Mienh orqc. Gengh zien ninh mbuo mv baac hiuv nor ninh mbuo yiem Janx-Zei guoqv ninh mbuo mv baac buangh mbuo Iu-Mienh camv nyei orqc. Mv baac ninh mbuo mv gaengh nangc duqv haaix za'gengh duqv jiu tong. Mv baac yiem naaiv mingh hnamv daaih orqc, benx dongh yietc nyungc dongh ninh mbuo oix dongz zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo oix jiez gorn oix hoqc mienh waac liuz haih caux mbuo juangc nyungc waac gorngv liuz haih duqv jiu tong liuz yaac haih duqv zunh kuv fienx caux mbuo Iu-Mienh camv nyei faaux ga'kaeqv. Buatc mbuo yietv jiez gorn daaih hiuv jiu tong doic nor buatc mbuo za'gengh longc hnyouv nyei. Laaih yie haiz ninh mbuo daaih taux ninh mbuo gorngv ziex joux waac yiem maengx ninh mbuo jiu-baang naaic, yie hnangv jangx gorngv buatc ninh mbuo hnangv gorngv nzamc mbuo janx waac gorngv torngv daaih fai buih, buih, buih daaih. Ninh mbuo mv baac fiev deix mienh nzaangc nor buih jienv nor, taux naaiv ninh mbuo gorngv deix waac bun mbuo muangx. Korv-lienh haic ninh mbuo lorqc, gengh korv-lienh haic ninh mbuo. Laaih hnangv nor mbuo aengx maaih dauh ndau wuov, aengx maaih dauh ndau wuov, douz sic mbuo gorngv wuov benx ndau wuov dorc nyei fai muoc nyei, ninh nyei waac dongh ninh gorngv wuov laengz zingh dienx taaih fai hnangv nor mbuo ganh muangx gaax maah orqc. Ninh gorngv mbuo bungx cuotv naaiv hnangv nor mbuo muangx maah oc. Gorx-kaeqv aac, yie sueih muangx mbuo nyei dienx taaih mv baac yie mv haih mborqv nzaangc bun gorx-kaeqv mbuo nyeic singx fin-saeng mbuo yietc zuangx ndau wuov fin-saeng naaic yie mv haih mborqv nzaangc bun meih mbuo. Nyei hnangv wuov yie mangc nor maiv muangx yie muangx nor yie zatv deix mba'nziu lo haaix, zatv deix mbu'ndoqv lo haaix faaux hnangv. Liuz nor za'gengh nyei hnangv naaiv duqv ziex muonz mv baac yie mangc nyei mv baac yie mv zatv orqc. Hnangv zanc aav naaiv mbuo gengh hngongx gau yietc norm nzaangc yaac mv haih mborqv bun ninh mbuo. Laengz zingh nyei waac nyei nzaangc mbuo yaac mv haih mborqv duqv bun ninh mbuo. Liuz nor yie daaih yaac mv mborqv nzaangc yaac mv zatv mbu'ndoqv bun. Laengz zingh camv oc gorx-kaeqv aac. Yie sueih bungx jienv naaic dienx taaih mingh yie muangx haiz mbuox gorngv norm video, gorngv norm dienx taaih zaangc yiem Mlio gu'nyuoz yie zatv daaih ov, yie daic daaih mv deix ciaux nor yie daic mbuo nyei dienx taaih yie daic camv gau, jiux jienv nzung wuov. Daic daaih an ziex camv nyei, yie oix muangx haaix norm yie muangx haaix norm. Yie haiz ndau wuov nyei singx fin-saeng gorngv taux gorx-kaeqv mbuo i dauh se hnangv jaax jouh nor oc, laih bungx jaax jienv bun mienh muoz-doic cingx daaih maaih jauv jiex maaih jouh jiex nor. O, laengz zingh gau, haiz duqv haiz deix waac. Yie haiz nor gorx-kaeqv mbuo i dauh jaax jouh yaac laih yaac bungx jaax jienv. Liuz aqv, nyei singx fin-saeng nor yaac dorh ndau wuov wuonv haic nyei hlipv-benv daaih daapc oc. Yaac dorh wuonv haic nyei ding daaih tengx ding jienv oc. Yaac dorh youh daaih faaux jienv bun mienh jiex, maaih lingc nyei jouh daaih bun mienh jiex. Za'gengh laengz zingh oc. Yie muangx haiz nor, ninh hnangv naaic gorngv gorx-kaeqv mbuo mv baac yie buatc ninh yaac daaih ndau wuov maaih lingc nyei, maaih qaqv maaih lingc nyei wuov dauh fin-saeng daaih tengx mbuo zorc jienv daaih oc, zorc jienv zorc jienv jouh jiex. Daaih ndau wuov dorh ding lo wuonv nyei ding, dorh wuonv nyei hlipv-benv daaih daapc jienv bun mienh jiex. Ziex nyungc gorngv duqv longx gau. Yie daaih loz-hnoi yie mingh zoux gong zoux haaix nyungc yie daaih hnangv ziangh aanx bungx ziangh aanx, ziangh aanx nor bungx jienv meih mbuo nyei dienx taaih muangx. Muangx liuz wuov dopc nzengc mingh, yietc bungx wuov dopc daaih muangx jienv. Hnoi-hnoi muangx jienv meih mbuo nyei waac, gengh haiz zoux gong yaac mv baac duqv loz-aanx aqv. Gengh laengz zingh gau. Yie ih zanc naaiv haaix ndau yie dangh mv oix muangx mv oix jiu tong, yie kungx muangx mbuo mbuo nyei dienx taaih hnangv. Gorngv taux zien leiz nyei jauv lo haaix ziex nyungc yie oix muangx naaic buv hnangv. Laengz zingh oc. Yie mv haih mborqv nzaangc bun meih mbuo, yie gorngv deix waac an jienv naaiv. Yie yaac bungx nyei hmien cuotv jienv naaiv nor, yie juix bun gorx-kaeqv, gorx-kaeqv bun juix mingh bun nyutc singx fin-saeng mbuo, online jiem mbuo muangx yie nyei waac, buatc yie nyei hmien oc. Yie haaix zanc yie oix buangh nzunc ninh mbuo nor, gorx-kaeqv tengx yie mbuox ninh mbuo, haaix zanc yie oix buangh nzunc yietc zuangx fin-saeng oc. Buangh nzunc nyutc singx fin-saeng mbuo yiem naaiv điện thoại gu'nyuoz yie oix buangh nzunc ninh mbuo. Yie oix tov gorngv deix zingh ginx la'haaix, haaix zanc meih mbuo tengx yie mbaeqc duqv bun yie nor, meih mbuo mbuox yie, meih gunv bungx yie nyei hmien, bungx yie nyei fangx bun ninh mbuo mangc. Dongh naaiv dauh naaiv nor, nyei mbuox nor heuc Ziouc Meih Luangh nor. Nyei mbuox naaiv Ziouc Meih Luangh, yie se leiz Ziouc Mienh. Yie se Ga'meih wuov dauh wuov. Nyei maa nor haaix zanc heuc yie zoux Muangx Luangh lorqc, ninh mbuo heuc hnamv nor, ninh mbuo heuc Muangx Luangh nor. Laengz zingh oc, yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn oc. Buangh fin-saeng mbuo yietc zuangx oc. O, laengz zingh dongh dauh ndau wuov Ziouc Meih Luangh mbuo duqv gorngv waac daaih orn hnyouv. Yaac mv daan orn nyei lorqc, hnangv daaih orn deix fin-saeng nyei hnyouv. Ninh gorngv fin-saeng naaic, benx hnangv gorngv dorh norm wuonv nyei ding caux wuonv nyei sa^mang fai daaih wuotc naaiv jouh naaic, wuotc mbuo i dauh naaic laah. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh dorh oc, Ziouc Meih Luangh oc, dongh gorngv deix waac daaih buangh mbuo mienh muoz, yaac bun mbuo mienh muoz duqv buatc deix yaac gorngv waac daaih orn hnyouv taux yie mbuo yietc zungv dongh maaih buonc juangc jienv zoux gong nyei mienh oc. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Laengz zingh camv oc. Hnangv nor, norm ziangh hoc mbuo mingh taux daux gaux nyei hoc dauh fai? Norm ziangh hoc mbuo tov fin-saeng oc tengx daux gaux weic i norm hoc dauh oc. Da'yietv norm hoc dauh se daux gaux weic dorc Naaiv Jiem oc. Dorc Naaiv Jiem ninh yiem Hueiv Naang Nyiuv jiu-baang oc. Ninh maaih deix baengc se da'yietv ninh benx เบาหวาน oc, เบาหวาน a'ndorm baqv nziaamv daaih hlang taux 198 oc, njaam-gaam hlang. Liuz aeqv, ninh benx njaam-gaam mv gaux liuz ninh aengx maaih wuov gu'nguaaz mbuoqc ziangh ga'naaiv hnangv naaiv nor oix mingh paaix, jaax-morz zaah cuotv daaih buatc jangx buatc hnangv liuz oix mingh paaix yaac mv gaengh haih paaix weic zuqc wuov njaam-gaam ba'laqc hlang haic hnangv nor oix zuqc bun njaam-gaam aiv deix liuz cingx daaih haih paaix duqv. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic dorc Naaiv Jiem oc, yiem Hueiv Naang Nyiuv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo jangx taux naaiv dauh dorc liuz. Da'nyeic dauh oc, Lai Zoih oc, Lai Zoih oc, dorc oc, ninh nyei hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv camv nyei oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv dauh yiem Baac Lai Luangc nor fai gorqv-kaeqv? Yiem Baac Lai Luangc jiu-baang. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv Lai Zoih nyei hmuangv doic oc. Ninh mbuo Lai Zoih se benx m'sieqv dorn oc. Hnangv naaiv nor liuz, ninh maaih la'nyauv nyei jauv camv nyei weic ninh mbuo hmuangv doic. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc juix bun fin-saeng oc yaac daux gaux weic. A'hneiv caux jienv mbuo juix mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux waac bun Tin-Hungh. Mv baac ndaangc mbuo daux gaux nor, laengz zingh gorqv-kaeqv taan taux naaiv Meix Luangh Muoc nyei zingh ginx waac. Ninh gorngv daaih nyei waac zoux bun yie haiz duqv deix zipv weic zuqc yie ndau wuov se yaac benx mbuo pou-tong baamh mienh, yaac benx cong-mengh zoqc nyei mienh mv baac a'hneiv duqv haiz taux gorngv mbuo i buo dauh juangc jienv zoux nyei gong, camv deix zoqc deix, tengx duqv mienh muoz-doic, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Loz-hnoi ninh mbuo mingh zoux gong muangx jienv mbuo mbenc daaih nyei jauv haih tengx duqv ninh mbuo hnyouv qaqv, zoux duqv gong ziangh hnoi hmuangx yaac zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim. Yie funx daaih gorngv mbuo nyei gong maaih jaax-zinh haic se weic Tin-Hungh ganh longc mbuo. Nor oix mbuox naaiv Meix Luangh Dorc, hiuv duqv gorngv meih yiem muoc, hiuv duqv meih yiem haaix, meih gorngv taux meih oix buangh yie mbuo i buo dauh fin-saeng, yie mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Zuov jienv maaih qangx haih duqv buangh meih caux meih nyei hmuangv doic oc. Nziex caux meih nyanc dorn hnaangx fai? Yie mbuo i buo dauh nor nyanc dorn hnaangx henv nyei. Ndau wuov laaih nor nyanc mv nangc duqv deix mbiaec, yie caux gorx-kaeqv haaix nyungc yaac nyanc duqv nyei, mv zuqc ndau wuov nyei jiem geh. Mv baac gorngv deix jatv nyei waac yaac zeiz, yaac oix mbuox naaiv Meix Luangh Muoc oc, longc hnyouv haic meih gorngv nyei orn hnyouv waac bun yie mbuo. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux bun dongh mv deix i ziex dauh mienh muoz-doic. Naaiv Jiem Dorc, laaih aac, yie hiuv duqv ninh nyei orqc. Aeqv, buatc hmien nor hiuv nyei aeqv. Ninh fongc horc ndunh ndau bun gomv leiz-baaix dorngh wuov dauh dorc fai? Mv zeiz, ninh nyei nyaam, wuov Jouh Jiem Gux nyei nyaam, Jouh Jiem Dorc nyei nyaam. Jouh Jiem Gux nyei nyaam. Yie jangx dorngc norm dorngx mi'aqv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yiem Meiv Guoqv deic-bung ih ndorm maaih mienh haih bueix m'njormh haih nyie lengc jeiv nyei yie ganh, yaac nyie daaih maaih maengc nyei, yaac gorngv duqv waac mbui nyei. Laengz zingh haic Tin-Hungh aengx bun yietc norm hnoi, bun yietc norm qangx yie, aengx caux jienv mienh muoz-doic yiem ziex norm deic-bung, yiem ziex norm guoqv, ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc ziangh hnoi hmuangx aqv. Ninh mbuo yaac duqv buoqc zaangc Ziouv njiec daaih mv hitv horpc zuqc dingh njiec bueix m'njormh, mv baac maaih ziex dauh, maaih ziex baeqv nyei mienh yiem naaiv caux jienv yie mbuo aengx longc norm qangx jienv nyei daaih muangx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv ganh orn hnyouv yie mbuo, ceix yie mbuo nyei cong-mengh waac. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, tov Ziouv ganh longc yie caux gorx-kaeqv benx Ziouv nyei jaa-sic hnangv. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv gauh longx dongh Tin-Hungh longc yie mbuo benx meih nyei jaa-sic zoux nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc yie mbuo juangc jienv hoqc taux ih muonz nyei houx-dauh, gorngv taux sic gen nyei baeng nzauh, Ziouv aac, yie mbuo jangx taux maaih i ziex dauh mienh muoz-doic, Meix Jiem Muoc, ninh yiem Hueiv Naaiv Nyiuv, ninh benx nziaamv-gaam baengc, dongh wuov hoic zuqc ninh camv nyei. Nziaamv-gaam baengc yaac benx duqv hlang nyei. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv nziaamv-gaam zoux bun mienh gengh haih butv cuotv ziex nyungc baengc hoic ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyutc zeiv waaic la'haaix. Se gorngv yie mbuo maiv haih donv nziaamv-gaam, maiv aiv njiec, maaih deix haih zoux bun yie mbuo nyei m'zing mbuov, zoux bun yie mbuo nyei jaan, yiem yie mbuo nyei buonv-sin ninh haih nyaux jienv mingh, haih zoux bun jaan nyuotv jienv mingh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun wuov dauh muoc nyei nziaamv-gaam haih aiv njiec daaih horpc, yaac mv baac la'aiv cung, mv baac horpc bouc, dongh ndie-sai haih paaix duqv zorqv gu'nguaaz mbuoqc guangc weic zuqc siou liouh, mv jienv yaac siou liouh, tengx mv duqv ninh aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx ninh nyei buonv-sin haih zoux gong doix-diuc, taux ziangh hoc paaix yaac bun ndie-sai maaih cong-mengh nyei, haih paaix duqv horpc, mv paaix ba'laqc jangv, mv paaix ba'laqc ndaauv, mv baac paaix duqv horpc. Daaih liuz yaac bun ninh nyei buonv-sin haih duqv longx siepv nyei ei Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih dingc daaih bun ninh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, cuotv liuz naaic yie mbuo aengx jangx taux maaih dauh dorc fai muoc, Lai Zoih yiem Baac Lai Luangx. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo hmuangv doic buangh nyei jauv yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo yaac mv qiemx zuqc hiuv muonc, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jouh meih, meih benx yie mbuo nyei caangh laangh sai, meih benx yie mbuo orn hnyouv sai, meih haih zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh, haih zorc yie mbuo nyei buonv-sin. yie mbuo yiem seix zaangc mv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc sic ndongc haaix hlo ndongc haaix faix, Tin-Hungh maaih waac-dau bun nzoih yie mbuo dauh dauh. Tin-Hungh maaih za'eix bun nzoih yie mbuo dauh dauh. Mv baac tov Ziouv mbenc ninh mbuo hmuangv doic nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei za'eix. Da'faanh yie mbuo mouz laanh mienh muangx waac laengz zoux ei Ziouv nyei za'eix, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih tengx yie mbuo mbenc duqv sung. Mv gunv ndongc haaix la'nyauv haih mbenc duqv sung nzengc. Ziouv aac, Ziouv meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv biauv mienh, yiem naaiv doix mienh, yiem naaiv norm hmuangv doic bun ninh mbuo mv gunv buangh zuqc haaix nyungc domh nziaaux daaih buonc ninh mbuo nyei jaa, mv baac mv dungx bun ninh mbuo hmuangv doic mbaang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zaangv wuonv ninh mbuo oc, tengx jienv ninh mbuo haih jiex duqv norm qangx. Liuz aeqv, bun dauh dauh mienh maaih suonc hnyouv suonc eix yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv jiez gorn taan taux nyei houx-dauh, tov Ziouv ganh longc yie nyei nzuih gorngv nyei waac, m'nqorngv-famv hnamv nyei, corngh nyei, bun maaih lamh longc gorngv cuotv daaih yaac muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih zipv daaih longc yiem ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, yaac longc weic ceix ganh dauh caux jienv. Naaiv maaih ziex dauh Ziouv nyei bou benx zunh doz mienh, benx dorh jiu-baang nyei mienh, bieqc daaih caux jienv muangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tipv cong-mengh bun ninh mbuo haih dorh mingh longc tengx ganh nyei buonv-deic jiu-baang mienh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorqv-kaeqv aac, ndau wuov gorngv ziangx naaic gorqv-kaeqv bun yie, bun yie share oc. Ok, baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz yiem ganh norm guoqv. Norm-norm leiz-baaix ndorm, yietc nyungc hnyouv qaqv bun yie haih a'hneiv nyei jiez sin. Yie se ga'naaiv lueic, mbuox mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv jiez sin nziouv naaic aqc haic bun yie. Lungh muonz nor yie yiem hmuangx deix nyei nzengc, yiem mbenc gong. A'hnoi yie nyei youh laai duqv gorngv mbuangz nor, duqv mingh caux jienv ninh mbuo liuc leiz deix cing-jaa nyei jauv. Nduov nzuonx taux biauv daaih liuc leiz ziangx biauv nyei gong nor duqv daaih ndaamv muonz mi'aqv. Yie se nzengc yiem hmuangx deix nyei lungh ndorm jiez sin nziouv nor, bun yie ganh nor nduov wuov nyei aqc deix bun yie. Mv baac yietv taux mv ndorm nor jangx zuqc gorngv, o, duqv maaih qangx buangh gorqv-kaeqv, buangh laai, yaac buangh mienh muoz-doic ziex dauh, bun yie maaih hnyouv qaqv yiem naaic. Gaanv jienv zorqv i jieqv buoz caengx ganh yiem coux jiez sin daaih, hluotv njiec coux hlen, liuz maaih qangx caux Ziouv gorngv waac, liuz aengx duqv caux mbuo mienh muoz gapv doic yiem naaiv juangc jienv kauv hoqc. Se maaih mienh bieqc dorngc hnyouv gorngv laaic yie benx yietc dauh wuonv haic nyei mienh, mv baac zien-zien mau haic. Yietc dauh benx mau haic nyei mienh kungx a'hneiv bun Tin-Hungh longc hnangv. Oix mbuox yietc zungv duqv hiuv oc, gorngv mbuo ndau wuov juangc jienv hoqc taux baengh nzauh nyei jauv. Naaiv benx nqa'haav laai wuov norm houx-dauh aqv. Gorngv taux sic gen baengh nzauh se benx nqa'haav laai wuov norm houx-dauh. Maaih ndau wuov jauv-louc ndaauv deix nyei nor, oix zuqc bun nqoi benx i borqv. Mbuo ih muonz gorngv daauh borqv, Meiv Guoqv nyei waac heuc part 1. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv setv mueiz taux naaiv sic gen nyei baengh nzauh. Maaih camv nyungc nyei zuqc gorngv taux, mv baac yie hnamv daaih mbuo gorngv mbuoqc naaiv se duqv aqv. Yie hnamv daaih gorngv duqv jangv liuz bun mienh muoz haih bieqc hnyouv taux sic gen nyei baengh nzauh se yietc nyungc dongh wuov mbuo buangh maac jiex fai mbuo haih buangh ndau wuov siepv jiex mbienc jiex nyei baengc dongh mbuo mv jangx taux fai mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo haih hungh hec buangh siepv nyei. Dorh mbuo jiez gorn maaih deix waac naaic oc, ndau wuov naaic gaax mbuo, meih hnamv daaih ih jaax hnoi mienh, ih jaax hnoi mbuo mienh camv maaih baengh nzauh nyei fai? Mbuo lungh ndiev mienh maaih baengh nzauh nyei fai? Gauh camv nor haaix nyungc zoux cuotv sic gen nyei baengh nzauh? Mbuo mangc, mienh muoz-doic aac, mbuo mangc norm-norm hmuangv doic maaih mienh maaih baengh nzauh. Norm-norm jiu-baang maaih mienh maaih baengh nzauh. Norm-norm laangz, norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm deic-bung maaih ziex baeqv, ziex cin, ziex waanc, ziex ziux nyei mienh benx baengh nzauh. Hnangv nor baengh nzauh nyei ndie cingx daaih maaic cuotv camv haic lengc jeiv nyei yiem jiex daaih mv deix i buo hnyangx. Benx ndie-sai nyei mienh yaac butv baengh nzauh ziex dauh, weic zuqc ndo wuov ndie, baengc mienh camv jienv camv jienv faaux, baengc mienh maaih ziex nyungc baengc camv jienv faaux. Ndie-sai maaih deix yaac jomc za'eix, ninh mbuo peux ndie mbenc ndie nyei mienh yaac jomc za'eix. Hungh jaa jien-fouv yaac benx baamh mienh, yaac benx baengh nzauh. Nzauh taux guoqv zaangc nyei sic, nzauh taux deic-bung nyei jauv-louc, nzauh taux mbuo baeqc fingx mienh jomc nyei jauv, maaih sic nyei jauv, dongh mbuo yaac aengx buatc taux maaih deic-bung maaih mborqv jaax. Yietc norm i norm deic-bung maaih sic daaih nyauv nzengc lungh ndiev nyei mienh. Ih zanc mbuo buatc ndo wuov Russia mingh caux ndo wuov Ukraine, mingh nzaeng mingh caangv Ukraine, zoux cuotv daaih nyei jauv maaih nyanc hopv nyei jauv aqc haic bun mbuo ziex ziux nyei. Ih zanc ninh mbuo funx daaih ndo wuov nyei 71 ziux nyei mienh yiem lungh ndiev, mingh lorz 73 ziux nyei mienh yiem lungh ndiev, maaih ndo wuov ngorc, maaih kouv, maaih ndo wuov maiv mbienc nyei jauv camv haic weic ndo wuov nyei deic-bung mborqv jaax nyei jauv. Hnangv naaic gorngv taux sic gen nyei baengh nzauh se, sic gen nyei baengh nzauh se yiem ninh la'guaih benx cuotv daaih. Aa fai mbuo caux bouc buangh zuqc daaih, naaiv mv deix naaiv mbuo heuc sic gen nyei baengh nzauh. Hnangv nor, yie gorngv nyei jauv naaiv m'daaih caux mbuo yiem jienv nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx yiem mbuo nyei laangz zaangc, yiem mbuo nyei da'luonx zuonv ninh daaih maaih mv deix jauv-louc benx cuotv bun mbuo nyei. Yietc nyungc sic gen nyei baengh nzauh, ndo wuov nyei ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung COVID mienh camv, Janx camv, aengx jiez gorn butv hiaangx jienv camv jienv camv jienv mingh. Liemh zeih jiex daaih yietc i ziex norm leiz-baaix naaiv aengx butv hiaangx camv gau yiem Meiv Guoqv deic-bung. Maaih ziex norm ndie-sai biauv, domh ndie-sai dorngh, baengc mienh bueix nyei coux buangv nzengc. Hnangv nor mbuo mangc sic gen nyei baengh nzauh, dongh mbuo maiv duqv mbenc jienv gorngv taux norm hnoi, taux norm hnyangx, taux norm zanc ninh oix benx cuotv nyei sic wuov. Mbuo mv hnamv jienv naaic, mbuo ndo wuov nyei mv funx hnangv nor, mv baac ninh benx cuotv. Zoux bun mbuo gengh aqc nyei, yie ganh yaac ndo wuov haih maaih naaiv nyungc ndo wuov nyei sic gen nyei baengh nzauh siepv nyei bun yie. Jiex daaih norm leiz-baaix ndo wuov nyei oix zuqc borngz COVID. Laengz zingh Tin-Hungh, mv norm leiz-baaix se aav lamh deix 100 gouv aqv, 95 mingh lorz 98 gouv aqv. Mv baac yiem sieqv dorn aengx jiez gorn benx jienv aqv. Ninh se gorngv ninh benx nor, yie gauh nzauh weic zuqc ndo wuov nyei ninh nyei buonv-sin gauh hei yie nyei. Liuz aeqv, ninh yietv butv zuqc daaih nor ninh longx gauh aqc. Mv daan naaic hnangv, weic zuqc ninh benx zouv nyanc zouv hopv wuov dauh, haaix zanc yiem sieqv dorn mv longx nor, yie aqc duqv ndo wuov nyei lorz nyanc lorz hopv weic yie ganh caux weic ninh. Liuz aeqv, maaih camv nyungc nyei, yie mbuo maaih guaav fun oix mingh mangc guaav fun, maaih ziex dauh oix mingh yaac maiv haih mingh aqv. Hnangv naaic ndo wuov zoux cuotv camv nyungc nyei yie mbuo jiu-baang, yie mbuo jiu-baang zungv i norm leiz-baaix naaiv maaih mienh butv camv daaih, yie mbuo oix zuqc aengx ndo wuov hitv douc. Hnangv nor, gorngv taux baengh nzauh nyei jauv, mienh muoz-doic, gengh maaih camv yiemc haic dongh wuov mbuo haih gorngv taux. Yie oix gorngv nyei waac se, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux sic gen nyei baengh nzauh, caux meih longc haaix nyungc za'eix liuc leiz taux sic gen nyei baengh nzauh naaiv, longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mouz laanh mienh mv gunv sienx haaix nyungc, mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux sic gen nyei baengc nzauh, liuz aeqv, longc haaix nyungc za'eix liuc leiz taux sic gen nyei baengc nzauh naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux sic gen nyei baengc nzauh naaic ninh hnangv haaix nor benx cuotv daaih, liuz aeqv, simv njiec simv cuotv maiv dungx guaix. Maiv dungx guaix. Jangx jienv dongh se gorngv meih mbuo haiz yie njaaux jiex daaih naaiv leiz-baaix hmz mv muonz, mbuo bung benx leiz-baaix luoqc wuov ndorm, yie ih zanc njaaux jienv yiem Lomaa da'hmz zaang. Yie gorngv taux yietc nyungc mbuo baamh mienh, dongh wuov guaix henv nyei mienh, guaix mienh, guaix Janx, guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, maaih deix guaix Tin-Hungh. Guaix mienh henv nyei mienh naaic butv baengc nzauh gauh siepv, butv duqv gauh lauh, weic zuqc ninh maiv zipv duqv gorngv benx cuotv daaih nyei jauv liuz aeqv, lorz horpc nyei za'eix. Guaix nyei jauv za'naaic zoux bun ninh daav za'eix nyei jauv juotc mingh. Ninh longc cong-mengh nyei banh zeic wuov juotc mingh. Ninh kungx zoux bun ninh ganh qiex jiez, qiex jiez weic zuqc guaix wuov dauh zoux nyungc, guaix wuov dauh benx nyungc, laaix ninh, laaix mv deix mienh, laaix wuov guanh mienh zoux cuotv daaih nyei jauv aeqv, za'naaic zoux bun ninh hoic zuqc ninh, kouv zuqc ninh. Ndau wuov saeng-eix nyei jauv oc, ih zanc mbuo buatc saeng-eix nyei jauv ndortv camv gau. Meiv Guoqv nyei ndau wuov saeng-eix yaac ndortv, ziex norm guoqv nyei saeng-eix yaac ndortv. Liuz aeqv, mbuo mingh guaix dauh guaix dauh, qaqv mingh guaix nyei jauv za'naaic zoux bun mbuo ganh maiv duqv longx longx nyei za'eix mbenc daaih tengx mbuo ganh. Za'naaic nimc Tin-Hungh nyei baengh orn, nimc Tin-Hungh nyei orn-lorqc, nimc longx nyei qaqv yiem mbuo nyei buonv-sin wuov cuotv mingh, liuz zoux bun mbuo ganh za'naaic mau jiex. Sic gen nyei baengc nzauh mbuo maiv haih dangv maiv duqv nzengc, hnangv mbuo maiv haih dangv maiv duqv nziaaux nor. Mv maaih haaix dauh haih dangv jienv gorngv heuc nziaaux, oix buonc yiem ganh norm dorngx buonc daaih hnangv, mv dungx buonc yie mv bung, mv dungx buonc zuqc yie, mv dungx bun taux yie. Mbuo mv maaih haaix dauh haih dangv duqv nziaaux. Liuz aeqv, mbuo mv maaih haaix dauh haih dangv duqv gorngv mv dungx bun sic gen nyei jauv benx cuotv yiem yie nyei maengc. Maiv haih. Yietc nyungc mbuo haih zoux se bieqc hnyouv sic gen nyei baengc nzauh yiem mv norm baamh gen, sic gen nyei jauv ninh daaih yiem jienv norm lungh ndiev. Liuz aeqv, mbuo haaix zanc haih buangh zuqc mbuo mv hiuv. Mv baac buangh zuqc daaih hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor zipv duqv mv deix sic gen nyei jauv, liuz aeqv, hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix liuc leiz. M'daaih dongh wuov norm nziaaux-jieqv, dongh wuov norm nziaaux-zunc taux wuov norm laangz, maaih deix zuqc mbaang zuqc waaic gauh camv. Zuqc mbaang zuqc waaic liuz aeqv, qaqv zueiz jienv wuov biauv mbaang biauv waaic nyei, zueiz jienv wuov nyiemv, zueiz jienv wuov guaix, guaix naaiv guaix wuov, mbuo nyei biauv aengx haih duqv longx faaux nyei fai? Maiv haih duqv longx faaux aqv. Mbuo oix zuqc aengx jiez sin daaih liuc leiz fioux sung ceix faaux. Hnangv nor, maaih mienh buangh zuqc camv nyungc fai nyungc baav maiv longx nyei jauv, maiv longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc liuz aeqv, zoux bun mbuo ganh mbai, zoux bun mbuo ganh kouv, zoux bun mbuo longc dorngc za'eix mingh aeqv, za'naaic maiv haih tengx mbuo ceix faaux mv baac aengx caeqv mbuo ganh mbaang waaic njiec. Dongh naaiv mbuo qiemx zuqc ndau wuov hiuv, qiemx zuqc fingv. Maaih mienh horpc zuqc fingv mv baac maiv kangv fingv. Liuz aeqv, mbuo ganh mv kangv fingv, mbuo mingh, mienh daaih njaaux mbuo, mienh daaih donv mbuo, mbuo horpc zuqc zipv mv baac mbuo mv zipv. Dongh naaiv nyungc mienh, mba'ngangv nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, ndau wuov ceng ganh nyei mienh, ndau wuov nyei maiv oix ndau wuov zipv mienh njaaux nyei mienh naaiv, dongh naaiv nyungc mienh naaiv gauh aqc ninh mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm baamh gen gauh aqc bun ninh mbuo. Mv daan aqc bun ninh mbuo hnangv, yaac aqc bun ninh mbuo wuov biauv mienh. Hnangv nor yie cingx daaih oix mbuox mbuo jiez gorn yie gorngv nyei waac, hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv statement. Yie oix gorngv norm strong statement, ndau wuov nyei hniev nyei ndau wuov waac bun taux mbuo gorngv, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv caux liuc leiz sic gen benx cuotv nyei jauv-louc se longc jienv haic bun meih. Biux mengh gorngv meih haih benx hingh jiex nyei mienh fai meih haih benx suei nyei mienh. Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv, meih hnangv haaix nor liuc leiz taux sic gen nyei jauv-louc, biux mengh bun meih gorngv meih benx hingh jiex nyei mienh fai yietc liuz zuqc suei nyei mienh. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor zipv daaih. Naaiv benx ndau wuov hniev nyei waac oc, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv very strong statement. Mv baac yie haih gaamv duqv hnangv nor gorngv weic zuqc za'gengh zien nyei hnangv naaic. Maaih ziex dauh mienh buangh zuqc la'nyauv nyei jauv, ninh mbuo heuc daaih lorz yie, mienh yaac heuc, janx heuc daaih lorz yie, yie zuqc caux ninh mbuo zueiz jienv gorngv mangc gaax ndau wuov nyei, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux benx cuotv daaih nyei jauv-louc, liuz meih daav haaix nyungc za'eix, meih longc haaix nyungc za'eix, meih zipv haaix dauh nyei waac, meih zipv meih ganh nyei waac fai meih zipv mienh njaaux fai meih zipv Ging-Sou nyei waac fai mv zipv Ging-Sou nyei waac, maaih ziex norm dorngx. Liuz bun yie biux mengh gorngv, o, hnangv nor nor meih nyei sic naaic haih sung siepv nyei, fai meih nyei sic naaic maiv haih sung siepv aqv. Ndongc haaix zungv oix nyauv jienv mingh taux meih laengz gueic njiec juix bun Tin-Hungh, laengz nyiemc mau liuz wuov nzunc meih nyei sic cingx daaih haih longx faaux hnangv. Maaih camv nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, yiem deix mbuo hnangv haaix nor zipv duqv, hnangv haaix nor bieqc hnyouv, aeqv, longc haaix nyungc za'eix liuc leiz hnangv. Ih dorh mbuo mangc taux sic gen baengc nzauh, se maaih eix leiz taux nyungc baav fai camv nyungc hniev nyei fai heng nyei ga'naaiv fai la'nyauv nyei sic, benx liemh zeih benx cuotv daaih zoux bun mbuo ndau wuov hnamv maiv tong, hnamv maiv mengh baeqc. Za'naaic ndau wuov nyei liemh zeih nzauh daaih, liemh zeih haeqv mbuo. Maaih deix benx duqv hniev haic zoux bun mbuo za'naaic ndau wuov nyei ba'zaux liemh zeih ndomh mau nyei, liemh mv hiuv duqv haaix nor zoux za'naaic king njiec wuov. Maaih deix za'naaic souv jienv wuov mbang ngaengc nyei, benx duqv siepv haic, benx duqv siang haic bun mbuo maiv mbenc hnyouv zipv. Za'naaic ndau wuov nyei yietv haiz fienx daaih za'naaic souv jienv wuov maaih deix m'zing mba'nqipv mba'nqipv mbuo hnangv m'nqorngv-famv liemh zeih hnangv wuov dapv bieqc ndau wuov nyei nzoqc namx fai duqv yien wuov, za'naaic mbang ngaengc nyei, maiv haih hnamv haaix nyungc, maiv haih buih haaix nyungc, maiv haih corng haaix nyungc, haiz ziangh sin mbiex nzengc mingh. Naaiv fungc hnangv nor haiz zipv maiv duqv, ba'laqc siepv haic, ba'laqc siang haic. Maaih deix sic gen nyei baengc, sic gen nyei jauv zoux bun mbuo liemh zeih haih butv cuotv baengc nzauh hnangv nor. Maaih deix sic gen nyei baengc nzauh se benx mbuo maiv duqv jaa-ndaangc hiuv, maiv duqv jaa-ndaangc mbenc hnyouv. Liuz aeqv, benx cuotv daaih bun mbuo maiv haih hnamv cuotv haaix nyungc za'eix liuc leiz. Se gorngv nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei jauv, mbuo duqv jaa-ndaangc mbenc ziangx hnyouv mi'aqv, mbuo maaih ziangx za'eix mi'aqv, mbuo lorz ziangx ndau wuov, lorz ziangx ndau jauv cuotv naaiv nor, mv gunv benx hnangv haaix nor, gunv benx weic zuqc yie maaih za'eix nyei, yie maaih jauv tengx yie ganh fai yie haih biaux duqv ndutv, yie haih simv duqv nyei nor, ninh benx cuotv daaih nyei sic naaic mv zoux bun mbuo benx cuotv sic gen nyei baengc nzauh. Maaih nyungc baav se benx mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo maiv duqv jaa-ndaangc mbenc hnyouv zipv, fai haih benx mbuo ndau wuov nyei ba'laqc siepv haic, ba'laqc hniev haic bun mbuo. Mbuo cingx daaih ndau wuov nyei zoux bun mbuo hnangv mienh waac gorngv butv mang, butv mang, Meiv-Guoqv nyei waac maaih deix naaic shocked, za'naaic shocked mbuo hnangv wuov zuqc ndau wuov dienx buov zuqc mbuo, nziangc zuqc mbuo mingh wuov nyungc. Hnangv naaic sic gen nyei baengc nzauh haih maaih camv nyungc haic, dongh wuov mbuo mv mbenc hnyouv zipv mv baac ninh haih benx cuotv. Deix dorh mbuo mangc nyungc baav taux mv deix jauv-louc. Sic gen nyei baengc nzauh haih benx cuotv yiem ziex diuc jauv oc. Yiem ziex diuc jauv. Benx maiv, se gauh camv se benx mbuo maiv duqv mbenc hnyouv daaih zipv nyei sic. Maaih deix haih benx baac baac, maaih deix haih benx ca'bouc, maaih deix haih benx ganh dauh mienh baac baac zoux cuotv daaih hoic mbuo fai hoic ganh dauh. Ih jaax hnoi yiem mbuo ganh norm guoqv mv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mv zeiz ndau wuov nzorng, yie mv zeiz youx, yie mv zeiz doix-dekc haaix fingx mienh. Mv baac Janx-Indie, Indie nyei Janx, ninh mbuo maaih Janx camv haic, gengh camv haic, guai benx janx-zaqc, guai benx guv guaix haic nyei janx-zaqc. daaih lorz za'eix nimc mienh nyei nyaanh, luv mienh nyei nyaanh. Ninh mbuo heuc dienx daaih caux mienh gorngv waac, gorngv se, O, meih ndo wuov nyei maaiz haaix nyungc haaix nyungc wuov, ih zanc naaiv meih liemh zeih zuqc, meih liemh zeih duqv aqv. Gorngv meih oix longc mv deix nyaanh nor, meih ndo wuov nyei, meih hnangv nor hnangv nor zoux liuz, yie mbuo juix mv deix nyaanh cuotv bun meih. Ninh mbuo nyei qiex hungh hec gauh zieqv duqv Janx-Indie nyei qiex naaic mbang ngaengc nyei gauh camv naaic mbuo hungh hec nyei zieqv. Ninh mbuo heuc yie hnoi-hnoi aav lamh deix ndo wuov norm-norm leiz-baaix, maaih janx heuc gan dienx daaih, maaih deix gan Facebook daaih, maaih deix yiem ziex norm dorngx daaih. Ninh mbuo nyei za'eix naaic kungx hnamv jienv pienx mienh, pienx mienh, pienx mienh. Maaih mbuo mienh mv dungx gorngv janx aqv, janx nor camv jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo mienh yaac maaih deix zuqc ninh mbuo hnangv nor pienx, zuqc hnangv nor nduov nduov nimc zorqv nyaanh mingh. Ndo wuov nyei maaih ziex dauh nor, ndo wuov nyei zuqc yie mueiz ninh mbuo, yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih gorngv nyei waac caux ninh mbuo zorqv mbuo mienh nyei fangx. Bangc naaiv yie mbuo dangh mbuo maaih deix ninh mbuo zorqv mbuo mienh nyei fangx. Mbuo ndo wuov haih benx Kaeqv Fuqv fin-saeng fai Lai Jiem fin-saeng fai haih benx yie nyei fangx, bieqc mbuo nyei Facebook mingh zorqv duqv nimc duqv mbuo nyei fangx daaih, zorqv mbuo nyei mbuox daaih, longc mbuo nyei mbuox juix mingh bun dongh wuov caux mbuo benx doic nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo ziang naaic, O, naaiv dongh mv dauh mienh naaiv, yie hiuv duqv ninh nyei nyaa, buatc ninh nyei fangx. Liuz ninh mbuo aengx lorz deix dongh wuov mbuo an mbuo nyei fangx nyei, yiem mbuo Facebook nyei wuov deix fangx wuov, ninh mbuo aengx zorqv daaih mbaih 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 jienv bun mbuo mangc gorngv, O, naaiv za'gengh zien nyei. Aeqv, zien-zien aqv maiv zeiz. Weic ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo mienh waac, ninh mbuo kungx longc janx waac hnangv. Liuz naaiv dangh mbuo longc mienh, yie longc mienh nzaangc fiev dau ninh da'nqaang nor, ninh mv haih dau aqv. Yie hiuv duqv gorngv naaiv meih nimc yie mbuo mienh nyei haaix dauh nyei fangx fai mbuox daaih longc. Liuz yie gorngv mbuox wuov dauh baav mv deix janx waaic, ninh mbuo dongh pienx mienh nyei janx, yie gorngv, Yie hiuv duqv meih naaic benx yietc dauh janx-zaqc hungh. Meih naaic benx mienv nyei bou. Meih naaic benx mienv nyei nouh. Zoux haaix nyungc meih koi qangx bun Saadaan, bun mienv longc meih daaih zoux naaiv nyungc waaic haic nyei sic, mingh lom mienh nyei lui-mbuoqc, mingh lom mienh nyei nyaanh mbuoqc? Meih mbuo yiem ndo wuov nyei Indie deic-bung aeqv, daaih mingh buangv lungh ndiev nzengc, mingh pienx mienh nyei nyaanh, mingh lom mienh nyei nyaanh. Meih mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Meih ih jaax hnoi ih zanc meih nimc duqv mienh nyei nyaanh camv haic aqv. Meih oix longx aeqv, dingh njiec. Meih mv dingh njiec nor, maaih norm hnoi meih daaih oix zuqc daic nyei. Taux meih daic nyei ziangh hoc meih buangh Tin-Hungh nor, meih piatv mv ndutv yietc zungv meih pienx mienh camv nyei nyaanh. Yie gorngv deix waac seix nyei muiz liuz ninh mbuo, maaih ziex dauh sekv mingh mv lorz yie, za'naaic guon jienv mv lorz yie. Maaih deix nor yie mv oix caux ninh mbuo jiu tong liuz za'naaic mbuox liuz mbuo mbu'naaic hnangv, liuz yie guon jienv. Maaih mienh gengh zuqc ndo wuov sic gen nyei jauv benx cuotv daaih hoic ninh mbuo camv gau. Maaih deix naaic jomc yietc norm qangx yietc norm ndaamv-hnoi i ziex norm ziangh hoc hnangv, zuqc janx-zaqc bieqc ninh mbuo nyei nyaanh lamz mingh, nimc nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Ziangh seix zornc daaih nyei nyaanh yietc norm sic gen hnangv zuqc janx nimc nzengc. Hnangv naaic, ndo wuov nyei, ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc dongh wuov maaih deix mienh baac baac zoux hoic mbuo benx cuotv daaih nyei sic. Maaih deix laaix mbuo ganh mauv, oix duqv camv, koi qangx bun Saadaan longc ganh nyungc za'eix bieqc daaih hoic mbuo yaac maaih. Maaih deix haih benx caux-bouc, benx hnyouv longx. Maaih dauh baav janx naaiv dongh mv deix ndo wuov janx waaic naaiv ninh mbuo za'eix gorngv, O, ninh mbuo lorz jauv mv buatc, ninh mbuo dorngc jauv, tov meih mbuox dangh jauv yie oc. Yie oix mingh haaix mingh haaix wuov, mbuo koi cie gingx daaih caux ninh gorngv waac fai mbuo cuotv ga'nyiec mingh caux ninh gorngv waac, nuqv jauv mbuox jauv ninh. Aav dangh ninh maaih ziex nyungc guv guaix za'eix zoux bun meih hngongx, zoux bun meih hngongx. Aav fai maaih dauh ndo wuov caux meih gorngv jienv waac, maaih dauh za'naaic ndo wuov nyei ziangh haaix ndo wuov bingx jienv bieqc meih nyei cie mingh zueiz jienv meih nyei cie gu'nyuoz mi'aqv. Ni, gengh waaic haic. Yiem mv norm deic-bung naaiv maaih ziex dauh baac baac oix zoux hoic mienh. Ninh mbuo benx mienv nyei nouh, ninh mbuo benx Saadaan nyei nouh. Muangx Saadaan njaaux ninh mbuo, ninh mbuo ganh yaac kungx mingh mbenc za'eix, mbenc waaic nyei za'eix, mbenc waaic nyei za'eix, hnangv haaix nor pienx mienh, hnangv haaix nor nimc mienh, hnangv haaix nor zorqv mienh nyei ga'naaiv daaih bun ninh mbuo ganh duqv longx, kungx douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Liuz aeqv, mbuo hnangv nor sic gen nyei sic ninh haih heng jienv njiec nyei fai? Maiv haih heng maiv njiec aqv. Mienh muoz-doic, yie mbuox mbuo, muangx longx, mbenc hnyouv zipv. Naaiv norm lungh ndiev nyei sic, naaiv norm lungh ndiev sic gen nyei sic, maiv haih zoqc njiec, mv baac jaa camv faaux. Aengx gorngv nzunc, naaiv norm lungh ndiev nyei sic, sic gen nyei jauv-louc maiv haih zoqc njiec, mv baac jaa camv faaux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh maanh camv faaux, zuiz butv hiaangx camv faaux. Haaix norm dorngx maaih zuiz-mienh yiem wuov, wuov norm dorngx zuiz oix hiaangx gauh camv. Lungh ndiev mienh cuotv seix gauh camv mienh nzuonx seix. Ih jaax hnoi mienh cuotv seix gauh camv mienh nzuonx seix. Hnangv naaic cuotv seix nyei mienh mouz dauh dorh jienv zuiz bieqc norm baamh gen. Meih yaac ei meih nyei hnyouv, yie yaac ei nyei hnyouv zoux. Hnangv nor zuiz nyei jauv hiaangx jienv, hiaangx jienv, hiaangx jienv faaux. Liuz aeqv, sic gen nyei baeng-nzauh maiv haih zoqc jienv njiec. Mbuo gunv mangc, yie mv zeiz houv waac bun mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo ganh samx mangc jiex daaih yietc i hnyangx buo hnyangx gu'nyuoz naaiv hnangv. Hungh hec nyei sic gen nyei baeng-nzauh benx cuotv yiem mbuo nyei m'zing ndaangc, yiem jienv mbuo nyei laangz zaangc, yiem jienv mbuo fatv haic nyei dorngx, mbuo ganh buatc jienv hiuv jienv aqv. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih camv nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv kuh yiem, zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc, zoux bun mbuo nyei hnyouv huaang, zoux bun mbuo nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix. Ih jaax hnoi mienh nzauh heix gauh camv jiex ninh mbuo haih mbenc cuotv longx nyei za'eix. Nzauh heix nyei jauv hnoi-hnoi muonz-muonz benx cuotv. Hnangv nor, yie maiv oix gorngv taux baeng-nzauh nyei jauv camv, mv baac yie oix mbungh mienh muoz nyei hnyouv. Mv norm hoc-dauh benx nqa'haav laai norm hoc-dauh aqv. Mbuo gorngv liuz norm hoc-dauh yie mv gorngv aqv. Nqa'haav hingv yie mv gorngv taux norm hoc-dauh aqv. Mbuo aengx ndau wuov mingh gorngv ganh nyungc fai mbuo mangc taux ganh nyungc. Nor se oix naaic deix mienh muoz-doic, ih zanc ni, ih zanc meih nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc? A'hneiv, orn-lorqc, fai kuonx hnyouv nyei jauv? Se gorngv mbuo dorh daaih mbaih, se gorngv yie caux mbuo zueiz jienv yiem yietc norm qongx, mbuo hmien doic hmien gorngv waac, yie heuc mbuo fiev njiec, yie duqv mbuox nyei horqc saeng zoux jiex. Yie haih mbuox mbuo fiev njiec, ih hnoi naaiv fiev njiec dongh wuov meih mbuo a'hneiv, orn-lorqc, buangv hnyouv nyei dorngx, dongh wuov mbuo duqv zipv longx nyei wuov, fiev njiec yietc bung. Fiev njiec yietc bung zeiv daaih. Liuz aeqv, aengx mbienv nqa'haav nqaang, dongh wuov kuaaiv zeiv, mbienv nzuonx nqa'haav nqaang mingh fiev njiec. Dongh haaix nyungc zoux bun meih kuonx hnyouv, zoux bun meih nzauh heix, zoux bun meih mun, zoux bun meih kouv, zoux bun meih aqc, ndau wuov nyei, mbuo zoux mv jiex nyei jauv, hnoi-hnoi muonz-muonz borngz jienv nyei jauv-louc fai la'nyauv nyei sic wuov, heuc mbuo fiev naaic deix an nqa'haav maengx. Mienh muoz-doic hnamv daaih haaix bung mbuo fiev njiec nyei jauv-louc gauh ndaauv fai gauh camv? Ndongc haaix zungv la'nyauv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei sic, mbuo nzauh nyei, aqc nyei jauv-louc, m'bung ndongc haaix gauh camv gauh ndaauv, mbuo fiev njiec naaic gauh camv gauh ndaauv. Aeqv, dongh wuov mbuo nza'hmien maengx mbuo fiev ih hnoi a'hneiv orn-lorqc buangv hnyouv nyei jauv wuov, ndongc haaix gauh zoqc, ndongc haaix nangv nyei hnangv, mv ndongc haaix camv. Mv baac la'nyauv nyei wuov bung mbuo fiev njiec camv dingc aqv, daqc daatv nyei, fiev maiv hingh, maaih deix zungv fiev maiv hingh. Maaih deix nziex yietc kuaaiv zeiv zungv gaux mbuo fiev, gorngv mbuo oix fiev duqv muonc. Ni, sic gen nyei jauv-louc hnoi-hnoi muonz-muonz benx cuotv. Da'faanh mbuo corc maaih maengc yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc, sic gen la'nyauv nyei sic ninh mv biaux mbuo. Da'yietv nyungc. Da'nyeic, da'faanh Saadaan mienv corc zei yiem jienv norm lungh ndiev, Tin-Hungh mv gaengh zoi ninh mbuo njiec deic nyuoqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei gong daaih hnangv nor hnoi-hnoi muonz-muonz ceux lunc jienv mingh. Hnangv mienh muoz-doic, yie hnangv naaiv gorngv daaih mbuo haiz gengh maiv lamh hnamv yietc deix fai? Yie gorngv daaih mbuo jiez gorn nyei waac hnangv nor liuz zoux bun mbuo, aa yo, aengx gauh nzauh aqv, aengx gauh ndouv hniev hnyouv aqv fai? Mv gunv yie gorngv mv deix jauv-louc ninh daaih yiem jienv wuov nyei. Liuz aeqv, maaih qangx mbuo hnamv taux fai mbuo mv hnamv taux, mv hnamv taux hnangv, mv hnamv muonc hnangv. Aeqv, meih mbuo muangx yie gorngv nor, yie wetv cuotv gauh camv, yie ndaam ngiu ndaam porng wetv cuotv gauh camv daaih bun mbuo buatc. Ninh daaih yiem jienv wuov nyei, maaih deix mbuo zorqv biopv jienv fai maaih ga'naaiv ndapv jienv mbuo mv zuqc daaih mangc muonc, daaih hnamv muonc hnangv. Ninh maaih ziangx yiem jienv wuov nyei lorqc. Liuz mbuo waan nqoi daaih mbuo buatc gauh nqaengc deix hnangv. Yie mv zeiz gorngv daaih bun mbuo haiz maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac fingx mbuo ging hnyouv taux mbuo maaih jienv nyei wuov, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor bieqc hnyouv, hnangv haaix nor zipv daaih, hnangv haaix nor bun dunx. Longc jienv nyei jauv se dongh naaiv. Yie dorh mbuo mangc taux nyungc baav sic gen kuonx hnyouv nyei sic, nyungc sic gen fai ndo wuov baengc nzauh nyei jauv fai kuonx hnyouv nyei sic yiem jienv mbuo nyei ziangh maengc. Yietc nyungc benx ginv jien-fouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung 4 hnyangx yie mbuo ginv nzunc ndo wuov, yie mbuo Meiv Guoqv nyei waac heuc president. Mbuo ganh norm guoqv maaih deix heuc prime minister. Yiem yietc norm yietc norm guoqv se longc mbuox mv fih hnangv. Zinh ndaangc se mbuo ginv hungh diex. Ih zanc nor mbuo mv ginv hungh diex, mbuo ndo wuov ginv benx domh jien zoux hlo nyei mienh. Hnangv naaic yiem meih mbuo deic-bung yaac fih hnangv nyei, yiem ziex norm deic-bung mbuo buatc siang-siang naaiv ndo wuov nyei i buonv zinh ndaangc zoux jiex prime minister wuov dauh zuqc Janx ndo wuov buonv daic mi'aqv. Taux ginv jien-fouv nyei ziangh hoc yaac nzauh haic bun norm deic-bung nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix ginv wuov dauh, ninh mbuo oix duqv wuov dauh za'heix maiv haih duqv. Aeqv, dongh wuov ninh mbuo maiv oix wuov dauh duqv daaih nor zoux bun ninh mbuo nzauh. Hnangv naaic daan mv lauh mv lauh fai ndo wuov yietc hnyangx yietc hnyangx ginv jien-fouv nyei jauv, ginv gong-mienh, ginv ndo wuov saengv ziouv, ginv laangh ziouv, laangh gox fai ndo wuov goux yietc norm yietc norm mungv nyei bieiv zeiv ziex dauh naaic. Fai ginv siang-leiz, maaih deix ninh mbuo maaih siang-leiz benx cuotv. Siang-siang naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih ndo wuov nyei i kang siang-leiz ndo wuov benx cuotv. Yietc kang se gorngv taux ndo wuov bun leiz m'sieqv dorn zorqv gu'nguaaz guangc nyei jauv. Aengx jiex mingh da'nyeic kang se ndo wuov hatc taux baeqc fingx mienh maaiz congx. Meiv Guoqv deic-bung mienh maaih congx camv gau gengh maiv lamh dorngx gorngv. Maaih deix yietc laanh mienh maaih ndo wuov nyei i buo baengx mingh lorz 10 lengh baengx congx. Maaih deix yietc dauh mienh maaih 30 lengh baengx congx. Meih mbuo hnamv mangc gaax. Hnangv nor meih mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung buonv jaax ndo wuov fu'jueiv dorh dongh mienh nyei congx mingh horqc dorngh, yietc norm ziangh hoc buonv daic ziex dauh mienh, fai ninh mbuo janx-waaic dorh congx mingh mienh camv nyei dorngx, ninh mbuo gapv zunv houc naangc nyitc nyei dorngx wuov dorh mingh wuov mingh buonv mienh. Hnoi-hnoi maaih mienh zuqc daic yiem congx nyei jauv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mv gorngv ganh norm guoqv. Hnangv nor, ih zanc hungh jaa jien-fouv cuotv leiz nyei jauv yaac zoux bun baeqc fingx mienh nzauh, zoux bun maaih deix a'hneiv, zoux bun maaih deix maiv a'hneiv. Liuz baeqc fingx ganh caux baeqc fingx maaih fih nzaeng aqv. Yie oix mv dauh, meih oix wuov dauh, yie oix mv nyungc leiz, meih oix wuov nyungc leiz. Maaih deix domh mienh muoz-doic, tov zuiz, maaih deix domh mienh caux fu'jueiv maiv horpc doic laaix ndo wuov nyei domh mienh oix ndo wuov ganh nyungc leiz, fu'jueiv oix ganh nyungc leiz. Dongh mienh oix ndau wuov nyei leiz jienv nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei, fu'jueiv oix leiz fong nyei sueih binc ninh mbuo ginv, sueih binc ninh mbuo oix ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac sueih binc ninh mbuo zoux. Yietc hnoi ndau wuov nyei oix zoux mbu'ziex nzunc zuiz yaac sueih ninh mbuo. Ninh mbuo maiv oix mienh gunv ninh mbuo, maiv oix hungh jaa gunv ninh mbuo, maiv oix jienv nyei leiz bieqc daaih gunv jienv ninh mbuo. Maaih deix domh mienh caux fu'jueiv kungx gorngv taux ziangh hoc ginv ndau wuov jien-fouv fai ginv leiz nyei jauv hnangv, nzaeng benx jaax daaih. Mangc gaax, mbuo lungh ndiev mienh maiv waaic fai gengh waaic haic? Mbuo lungh ndiev mienh mv lunc fai gengh lunc haic? Se gorngv yie oix gorngv taux lungh ndiev nyei sic nor, mbuo ziangh hnoi ziangh muonz gorngv yaac mv haih dorngx mv haih setv lorqc. Mv baac gorngv deix yietc nyeic bun mbuo duqv hiuv liuz aeqv, mbuo mbungh jienv, mbenc jienv hnyouv. Hnangv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc maaih i guanh, daaih yiem jiez gorn daaih taux ih zanc maaih i guanh, maaih Democrats caux Republicans. Hnangv yiem Taiv deic mbuo maaih ndau wuov lui-siqv caux lui-yangh. Lui-siqv wuov bung caux lui-yangh yaac maiv horpc, lui-yangh caux lui-siqv wuov bung yaac maiv horpc. Maaih ziex kang ziex norm dorngx yaac maiv horpc. Meiv Guoqv deic-bung taux ginv hungh jaa jien-fouv nyei ziangh hoc, dongh Democrats wuov guanh caux Republicans guanh maiv horpc. Ih zanc caux zeiz gorngv jienv sic, hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv jienv sic, nyauv gau. Maaih deix mienh hiuv, maaih deix mv hiuv. Zinh ndaangc yie yietc dauh zoux gong bun ndau wuov Meiv Guoqv nyei hungh jaa, zoux gong caux ninh mbuo nyei saengv-ziouv. Zoux gong caux saengv-ziouv mangc leiz, mbenc leiz, dimv leiz, zorc leiz, ziex nyungc. Mangc mingh mangc daaih, zoux mingh zoux daaih, yie haiz maiv lamh hnamv dorngx yietc deix. Maiv lamh hnamv dorngx yietc deix, weic zuqc buatc leiz nyei jauv kungx dengv mingh la'hlopv wuov bung. La'hlopv wuov bung mienh gauh nzaeng duqv henv, gauh bungx laangc nzaeng, gauh ndau wuov nyei longc ga'qiex nzaeng. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv hnangv ninh mbuo nor mv zieqv leiz nyei zoux, liuz wuov zanc naaic benx zuqc suei hnangv. Zuqc suei mbuo yaac mv bungx laangc nyei, mv haih bungx laangc nyei longc mbuo nyei sienx fim hinc yiem gong wuov bung. Hnangv naaic, setv mueiz daaih yie cuotv maiv zoux gong caux ninh mbuo saengv-ziouv, cuotv daaih aengx da'nqaang mingh njaaux sou yiem domh horqc dorngh. Hungh jaa nyei jauv maaih camv nyungc haic, benx cuotv daaih zoux bun baeqc fingx mienh maiv lamh hnamv, zoux bun baeqc fingx mienh nzauh, maaih deix biaux cuotv Meiv Guoqv deic-bung mingh ganh norm guoqv yaac maaih. Liemh zeih benx cuotv nyei sic benx ba'laqc siang caux hniev haic, zoux bun dauh baav mienh nyei m'nqorngv-famv liuc leiz maiv hingh, zipv maiv duqv, liuc leiz maiv hingh. Se gorngv m'nqorngv-famv jaa-ndaangc hiuv duqv deix fai bieqc hnyouv longx taux oix benx cuotv nyei sic nor, baengh nzauh nyei jauv haih benx cuotv nyei mv baac mv nangc hniev, gauh heng deix bun wuov dauh mienh fai bun wuov biauv mienh. Maiv gunv hnangv haaix nor, da'faanh maaih baengh nzauh benx cuotv daaih, ndie-sai maaih ndie tengx mbuo haih jiex duqv norm qangx, yaac maaih orn hnyouv sai tengx jienv bun za'eix, daav za'eix bun mbuo. Butv sic gen baengh nzauh wuov deix mienh maaih nyei eix leiz se leih maiv go dongh wuov benx hniev nyei baengh nzauh. Naaiv benx yietc norm houx-dauh dongh wuov gorngv taux hniev nyei baengh nzauh, mbuo mv duqv gorngv taux aqv. Weic yie baac baac nqenx cuotv, maiv oix dorh mbuo aengx mingh mangc gauh camv jiex jiex daaih wuov. Mv baac ndau wuov nyei gorngv taux butv baengh nzauh hniev nyei jauv wuov, mv norm houx-dauh fai mv norm zaang dongh yie fiev daaih nyei sou wuov, yie baac baac nqenx cuotv aqv. Maiv oix gorngv ba'laqc camv haic aqv. Za'heix zoux bun mbuo jiex daaih mv deix ndau wuov hlaax baav nyieqc naaiv mbuo se kungx haiz gorngv taux baengh nzauh nyei jauv hnangv. Oix dorh mbuo mingh bieqc hnyouv deix liuz aeqv, mbuo diex hnoi mbuo hoqc bieqc ganh nyungc. Ninh mbuo maaih eix leiz aav lamh deix fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv haih zieqv mv duqv nor, mbuo haih zorpc taux sic gen nyei baengh nzauh mingh mborqv bieqc wuov hniev nyei baengh nzauh. Mv baac ninh maaih nyungc baav eix leiz fih hnangv nyei. Hnangv nor sic gen nyei baeng-nzauh maaih longx caux maiv longx nyei jauv nyei fai? Sic gen baeng-nzauh maaih longx caux maiv longx nyei jauv nyei fai? Dorh mbuo mangc deix oc. Mbuo baamh mienh nyei maengc haih buangh zuqc ziex nyungc sic la'nyauv nyei jauv-louc caux kuonx hnyouv nyei jauv yiem camv norm dorngx nyei. Waac naaic bun taux mbuo juangc jienv corngh, juangc jienv hnamv. Meih hnamv daaih se gorngv baamh mienh nyei maengc nyungc-nyungc longx nzengc, maiv maaih haaix nyungc ndo wuov waaic nyei jauv benx cuotv nor, mbuo baamh mienh nyei maengc hnangv haaix nor? Meih hnamv daaih se gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc nyungc-nyungc longx nzengc, maiv maaih haaix nyungc waaic nyei jauv benx cuotv bun mbuo nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Se gorngv nyungc-nyungc benx cuotv daaih longx nzengc bun mbuo nor, naaiv maaih longx nyei jauv nyei fai? Maaih longx caux maiv longx nyei jauv bun taux mbuo baamh mienh nyei fai? Ih dorh mbuo mangc, se gorngv mbuo baamh mienh cuotv seix daaih yiem benx fu'jueiv taux benx domh mienh gox, maiv maaih yietc nyungc waaic nyei jauv benx cuotv, nyungc-nyungc longx nzengc. Maaih haaix nyungc domh mienh tengx ndaam-dorng liuc leiz bun mbuo sung nzengc, qiemx zuqc ndo wuov zinh nyaanh ndo wuov nyei domh mienh mbenc bun, qiemx zuqc nyanc hopv domh mienh mbenc bun, mbuo nyei lui-houx hlopv domh mienh maaih zinh maaih nyaanh cingv mienh taux biauv tengx mbuo nzox, nzox ziangx tengx mbuo ndo wuov nyei naatv sung, nzipv sung, siou an jiex nzengc. Ndo wuov nyei mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc maaih nouh gauv nouh beiz maaih bou daaih tengx mbuo liuc leiz nzengc nor, maaih haaix nyungc longx caux maiv longx bun butv-zoih mienh nyei fu'jueiv nyei fai? Se gorngv nyungc-nyungc longx nyei nor, mbuo nyei hnyouv caux m'nqorngv-famv se ndo wuov gauh camv, maiv butv cuotv ndo wuov nyei baeng-nzauh fai butv mang nyei baengc haih hoic buonv-sin. Naaiv benx yietc nyungc longx, benx bun mbuo nyei m'nqorngv-famv sung nyei, m'nqorngv-famv maiv zuqc butv cuotv baeng-nzauh daaih hoic zuqc mbuo. Naaiv yietc nyungc longx. Maiv longx nyei jauv ni, maiv longx nyei jauv maaih camv gau. Maiv longx nyei jauv zoux bun naaic nyungc mienh fai naaic yiemc mienh benx ga'naaiv-lueic. Butv-zoih mienh nyei fu'jueiv gauh camv naaic benx ga'naaiv-lueic. Se gorngv domh mienh diex maac mbenc nyungc-nyungc bun ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh sung buoz zaeng jienv maa bun, ndo wuov hnyouv sie oix nyanc haaix nyungc domh mienh ndo wuov nyei mbenc nzoih bun mbuo fai zorqv nyaanh bun jienv mbuo mingh ndo wuov nyei hnaangx-poux zueiz jienv wuov, oix nyanc haaix nyungc nuqv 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 heuc mienh mbenc bun mbuo nyanc, mbenc bun mbuo nyanc, nyanc nyanc beuv laih nzormc ga'naaiv mbuo an jienv wuov, mbuo yaac mv zuqc fioux mienh daaih tengx mbuo siou jiex nzengc mingh aeqv, mbuo ndo wuov za'naaic ga'ong jienv mingh mi'aqv. Zoux bun naaiv nyungc mienh lueic, maiv maaih banh zeic. Zoux bun ninh mbuo yiem seix zaangc za'naaic benx ga'naaiv-lueic nyei mienh mi'aqv, maiv zorqv banh zeic tengx ganh. Liuz diex hnoi ninh mbuo dorng jaa daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux mv duqv bun ninh mbuo fu'jueiv nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac jiez gorn waaic jienv waaic, waaic jienv mingh. Gauh camv butv-zoih mienh, ninh mbuo maiv aapv ninh mbuo nyei fu'jueiv hoqc cuotv hanc, hoqc diev kouv, hoqc longc noic, hoqc zoux banh zeic, domh mienh diex maac mbenc nzoih bun, mbenc nzoih bun. Naaiv deix fu'jueiv hlo daaih benx fu'jueiv waaic, maiv maaih banh zeic, maiv maaih haaix nyungc siang nyei cong-mengh faaux. Liuz aeqv, ninh mbuo dorng jaa nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv aengx waaic jienv mingh. Ninh mbuo fu'jueiv aengx waaic jienv mingh, yietc doic yietc doic yietc doic nyei waaic jienv mingh, ga'naaiv-lueic lueic jienv lueic jienv lueic jienv lueic jienv mingh. Se gorngv haaix nyungc mv benx, benx cuotv daaih mv doix hnyouv nor, qiex jiez aqv, mbuoqc mv duqv aqv. Ni, dongh naaiv nyungc mienh aah, kungx guaix, kungx guaix hnangv. Butv-zoih mienh nyei fu'jueiv gauh camv cuotv seix yiem lungh ndiev benx ga'naaiv-lueic nyei mienh, maiv hoqc longc noic, mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo kungx zaeng jienv buoz duqv zipv duqv zipv duqv zipv duqv zipv hnangv. Aeqv, ninh mbuo maiv a'hneiv bun cuotv bun cuotv bun cuotv. Aeqv, dongh naaiv nyungc mienh naaiv gauh tengx mv duqv ganh dauh, gauh maiv maaih hnyouv korv-lienh ndo wuov nyei jomc nyei mienh fai ga'naanh nyei mienh. Hnangv naaic, maiv longx nyei jauv maaih camv gau, bun benx cuotv haih zoux bun mienh ndo wuov nyei maiv guai faaux, maiv hoqc hiuv faaux. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac maiv zieqv ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo mv zieqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo liemh mv bieqc hnyouv ninh mbuo ganh. Liuz nor ninh mbuo za'naaic gauh camv nyei sienx fim naaic mv haih hlo. Gauh camv naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv bangc Tin-Hungh. Yie sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Maaih haaix nyungc yie qiemx zuqc, yie caa zuqc? Yie maaih zinh maaih nyaanh, maaih qiemx, maaih biauv yiem, maaih cie niouv, maaih mienh daaih tengx daaih taux biauv zouv nyanc zouv hopv, tengx nzox lui-houx liuc leiz nyungc-nyungc sung, biauv hlopv maaih mienh fioux, yie kungx longc hlopv longc hlopv, longc guangc longc guangc juov hnangv, maaih mienh tengx yie liuc leiz sung nzengc. Yie haaix nor qiemx zuqc Tin-Hungh? Yie ndo wuov Tin-Hungh maaih haaix nyungc longx bun yie? Mv nyungc mienh yiem lungh ndiev gauh camv benx maiv haih ceix ganh dauh nyei mienh, benx maiv haih ndo wuov bangc Tin-Hungh nyei qaqv nyei mienh, benx maiv lorz Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo mouz laanh mienh maaih nyei qaqv yiem buangh zuqc sic nyei qangx se maiv fih hnangv. Eix leiz se mbuo hoqc hiuv nyei jauv ninh mv fih hnangv, mbuo nyei noic ninh mv fih hnangv, mbuo nyei za'eix ninh mv fih hnangv, mbuo nyei cong-mengh hoqc hiuv bunh dunx, zorng-mbenc bunh jaiv sic nyei jauv mv fih hnangv. Haaix dauh mienh duqv hoqc hiuv camv, ninh haih corng haih bieqc hnyouv camv, ninh gauh hungh hec bunh jaiv nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei la'nyauv sic yiem ninh nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo maaih mienh mv duqv hoqc hiuv taux fai ninh mbuo mv mbienc nyei jauv, zoux bun ziex dauh mienh kouv liuz aeqv, baeng nzauh hungh hec haih benx cuotv. Maaih deix haih benx duqv, maaih deix haih bun duqv nqoi hnyouv hnamv. Maaih deix maaih cong-mengh tengx ninh mbuo bunh jaiv. Maaih deix maaih zinh maaih nyaanh, mv gunv benx haaix nyungc benx cuotv, ninh gorngv, Yie maiv nzauh heix, yie maiv aqc. Da'faanh ndo wuov nyei wuov gunv benx cuotv daaih, yie daaih zorqv nyaanh maaiz zuiz. Mv gunv yie haih ndo wuov zoux cuotv haaix nyungc sic, Janx hungh jaa daaih zorqv jienv yie, yie zorqv nyaanh nzuiz jienv hungh jaa, hungh jaa daaih dorh jienv yie nyaanh mingh mi'aqv, bungx nqoi yie mi'aqv, aengx bun yie aengx gauh duqv saaix, yie aengx zoux zuiz gauh camv gauh camv faaux. Aengx dongh wuov mienh jomc mienh, mv maaih zinh mv maaih nyaanh nyei mienh, mv maaih muoz-doic, mv maaih ndo wuov mienh camv tengx nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nyei sic nor gauh aqc bun mbuo. Maaih muoz-doic camv, maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih ndo wuov za'eix longx, maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo mv caa zuqc nor, mbuo buangh zuqc sic jienv nyei jauv naaic, maaih ziex dauh liemh mv taux sin, bun ninh mbuo naaic mv maaih haaix nyungc benx fai-fiuv sic, benx fai-fiuv sic bun ninh mbuo hnangv. Mv baac mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, diqv dien fai-fiuv sic yaac benx hlo nyei sic bun ninh mbuo mi'aqv. Se gorngv benx cuotv daaih nyei sic maiv gunv ndongc haaix hlo fai faix, heng fai hniev, da'faanh maiv hoic zuqc wuov laanh mienh lauh ndaauv faaux. Naaiv se gorngv taux lauh ndaauv nyei jauv oc. Liemh zeih benx cuotv nyei naaic haih maaih nyei lorqc. Mv baac se gorngv benx cuotv daaih mbuo haih liuc leiz duqv sung siepv nyei nor, ninh mv zoux bun mienh butv baengc nzauh. Mv baac se gorngv sic jauv-louc benx cuotv daaih liuz, ninh maiv haih liuc leiz mv sung, oix zuqc kuonx hoic ninh camv faaux, lauh faaux nor, naaiv nzunc aqv, haih cingx daaih haih benx cuotv ndo wuov baengc nzauh. Mv baac mbuo mangc deix taux sic jienv nyei baengc nzauh haaix nyungc haih zoux cuotv. Se gorngv haaix dauh maiv maaih wuonc qiex, buangh zuqc sic fai buangh zuqc jauv-louc fai buangh zuqc baengc, yiem la'guaih butv cuotv baengc daaih, fai haih hoic maengc nyei jauv benx cuotv daaih nor, wuov laanh mienh se yiem deix ninh, yiem deix ninh benx wuov nyei haaix nyungc mienh. Ninh haih hnangv jangx yie gorngv nor, ninh benx jomc nyei mienh fai mau nyei mienh fai maiv maaih cong-mengh nyei mienh fai maiv maaih mienh camv, maiv maaih muoz-doic. Se gorngv ninh benx nduqc dauh mienh mingh faam bieqc mienh nyei qangx hnangv, ninh yaac benx yietc dauh mingh zoux laangh mienh, fai benx ndo wuov yietc dauh m'sieqv dorn mienh bungx cuotv mingh zoux mbuangz, mingh dorng jaa caux ganh dauh domh mienh diex maac yaac go mbuo ganh nduqc dauh m'sieqv dorn daaih caux mienh hnangv nor. Ndo wuov nyei maaih mv deix jauv-louc benx cuotv nor, ndo wuov zoux bun dauh baav mienh naaic gauh aqc duqv bun jaiv, gauh aqc duqv bun dunx liuz nor zoux bun ninh mbuo haih benx cuotv ndau wuov sic gen baengh nzauh nyei jauv gauh siepv ganh dauh. Mbuo mangc taux deix nyungc baav sic gen nyei baengh nzauh haih benx cie zong jaax. Naaiv se benx nyungc zeiv. Cie zong jaax, siang-siang naaiv maiv lauh, ndau wuov nyei maaih buonc mienh nor yiem wuov ndiev Naamh Bung. Ninh mbuo i hmuangv buangh zuqc cie nziangc jaax fai zong jaax. Liuz ninh nyei nqox ndortv maengc mi'aqv. Ninh nyei auv mun gau mingh bueix jienv yiem domh ndie-sai biauv. Ndau wuov nyei jiu-baang mienh, ga'hlen nyei mienh hiuv duqv oix zuqc mingh tengx jienv orn hnyouv, mingh tengx jienv ndau wuov liuc leiz ninh nyei nqox nyei sei. Ninh auv yiem ndie-sai biauv liemh mv hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox ndortv maengc. Aav dangh ndie-sai zorc ninh longx, longx nzuonx biauv daaih hnangv haaix nor, mbuo ganh butv jienv baengc, dorh jienv baengc nzuonx, corc zeiz mun gau, diev jienv yiem maaih maengc ziangh hnangv. Aeqv, nzuonx taux biauv daaih aqv, hiuv duqv fienx gorngv mbuo nyei nqox mv maaih maengc mi'aqv. Oix zuqc naaiv mbuo liemh zeih benx auv-guaa mienh aqv. Maaih ziex nyungc benx cuotv liangx-ndeic nyei jauv haaix dauh tengx liuc leiz, saeng-kuv nyei jauv haaix dauh tengx uix, ndorm zinh nziouv hmuangx lorz nyanc lorz hopv ni, mv maaih nqox liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv? Mbuo ganh aengx maaih jienv baengc ni. Sic gen nyei jauv liemh zeih benx cuotv nyei sic zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn. Se gorngv ninh nyei baengc maiv haih longx siepv, liuz aeqv, ninh yaac mv maaih fu'jueiv yiem fatv haih tengx duqv ninh, mv maaih muoz-doic haih nzie duqv ninh, mv maaih jiu-baang mienh haih nzie duqv ninh nor, sic gen nyei baengh nzauh ziouc haih butv siepv bun ninh aqv. Maaih deix benx waaic gu'nguaaz. Maa maaih, maa caux die hnamv jienv dorng jaa daaih oix ndau wuov maaih fu'jueiv. Liuz aeqv, maaih 7, 8, 6 hlaax nyieqc, aav lamh deix yungz aqv, gu'nguaaz waaic mi'aqv. Zoux bun maa haih benx cuotv sic gen nyei baengh nzauh. Zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn, waaic gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn, hungh hec butv cuotv sic gen nyei baengh nzauh. Maaih deix zuqc loc guaatv. Mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx mv maaih mbiungc taux mbuo yaac nzauh. Aav dangh mbiungc ba'laqc camv cung daaih zorqv mbuo nyei liangx-ndeic guaatv waaic nzengc, mbuo yaac nzauh. Ih zanc ndau wuov Sen Fin Youz, Sen Fin fin-saeng, yiem Namh Luqv, se gorngv meih muangx jienv nor, yie hiuv duqv gorngv meih nzauh aqv. Nzauh gau siangx mbuox yie mbuo tengx meih daux gaux weic meih. Hnangv naaic nzauh aqv. Ih zanc njiec dangh baav meih haih butv jienv deix sic gen nyei baengh nzauh hoic jienv meih aqv. Ndau wuov nyei se gorngv haih duqv longx siepv nor, meih nyei baengh nzauh heng njiec. Se gorngv ndau wuov duih mbiungc daaih aengx gauh lauh ndaauv, meih nyei ทุเรียน ziex nzong ndeic la'haaix waaic nzengc, ziex nyungc waaic nzengc, aengx mingh gauh lauh ndaauv nor, nzauh heix meih haih butv cuotv sic gen nyei baengh nzauh. Mv zeiz mbuo oix, maiv haaix dauh oix. Nyungc baav naaic mbuo maiv haih dangv mv duqv. Mbuo maiv haih dangv mv duqv. Mbuo maiv haih nqaeqv mv jienv, ninh haih buangh zuqc nyei jauv-louc. Gorngv taux loc guaatv, yie mangc mbuo ndau wuov nyei mba'hnoi cuotv nyei deic-bung gengh maaih ziex norm dorngx zuqc ziex norm biauv loc, zanc naaic bouh jienv ziangh biauv mienh ndau wuov zanc naaic bienh jienv mingh nzengc. Liemh ndau wuov nyei biauv zong mienh nyorng faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, nyau jienv gu'nguaaic biauv-ngorh, ndau wuov bun loc bouh jienv mbuo nyei biauv mingh, porng-porng lorngh-lorngh nyei mingh, ba'panh daaux daaux nyei mingh. Nzauh, gengh nzauh haic. Mbuo nyei caeng-yienv lai-nzormc nyungc-nyungc mbuo ziangh seix nyei mbenc daaih, mbuo nyei nyanc hopv coux, mbuo nyei suangx nyungc-nyungc lui-houx yiem gu'nyuoz biauv nzengc. Aeqv, loc aeqv, zanc naaic bouh mingh njang nzengc mi'aqv. Aeqv, mbuo faaux ndiangx-dueiv mingh, ndau wuov nyei nyau jienv wuov zuov mienh daaih njoux mbuo hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv auv-jueiv loc bienh nzengc, guaatv njang nzengc. Aeqv, mbuo duqv yiemc lui-houx ndaetc ndorn nyei yiem jienv mbuo nyei sin hnangv. Nzauh heix maengc. Aav dangh ndau wuov nyei maaih mienh haaix daaih njoux duqv mbuo cuotv singx maengc mingh, mbuo nyei hmuangv doic yaac mv nzoih aqv. Mbuo hnangv haaix nor aengx haih jiez gorn nzunc? Maiv hungh hec gomv yietc norm biauv. Lengc jeiv nyei, maiv zinh maiv nyaanh nyei mienh hnangv haaix nor haih noic duqv biauv daaih yiem. Sic gen nyei jauv benx cuotv zoux bun mienh camv, janx camv maaih baengc nzauh. Maaih deix douz ziec biauv. Maaih deix mbuo ndo wuov mingh liangx, maaih ziex dauh meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yie gorngv taux naaiv mbuo zieqv duqv, mbuo jangx duqv. Maaih ziex buonc mbuo mingh zoux gong nzuonx mv taux biauv, mbuo nyei biauv douz ziec njang nzengc. Maaih deix taux fatv deix buatc douz-sioux nui-nui nyei hnangv, mingh mv duqv taux fatv aqv. Mv maaih ziangh hoc mingh zorqv haaix nyungc ga'naaiv-jaaix cuotv yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz aqv. Nyungc-nyungc mbuo maaih lamh longc nyei mbuo daaih siou yiem biauv, weic zuqc naaic benx mbuo nyei biauv, mbuo nyei dorngx. Liuz wuov huin sin douz ziec njang nzengc, qui nzengc. Naaiv haih benx sic gen nyei baengc nzauh. Maaih deix zuqc mienh luv, zuqc janx luv. Maaih deix zuqc janx-zaqc mborqv duqv siang, mborqv duqv seix haic, weic zuqc janx-zaqc oix bieqc biauv daaih nimc mbuo ga'naaiv, mbuo caux ninh doix-dekc. Liuz ninh gauh henv mbuo, zorqv mbuo mborqv duqv mun gau, aengx zorqv mbuo ga'naaiv bienh njang nzengc. Sic gen nyei baengc nzauh haih hungh hec benx cuotv. Maaih deix ndortv gong, maiv maaih nyaanh daaih gaux longc, maiv maaih nyaanh daaih tengx mbuo hmuangv doic, bun biauv-jaax, bun ga'naaiv-jaax lorz haaix, sic gen nyei baengc nzauh haih benx cuotv. Maaih deix cai-doix maiv zingx, meih maiv zingx bun yie, yie maiv zingx bun meih, yie sienx hnyouv meih, meih sienx hnyouv yie, liemh zeih hiuv duqv gorngv, o, meih pienx yie, meih mingh hienx ganh dauh, meih mingh oix ganh dauh, fai meih mingh hnamv ganh dauh, zoux bun mbuo liemh zeih nzauh, mv duqv mbenc hnyouv ndaangc, mv baac liemh zeih benx, liemh zeih hiuv nyei jauv. Maaih deix mbuo nyei cai-doix nziex hienx daaih lauh haic aqv, mbuo mv hiuv. Aeqv, mbuo kouv hoqc hiuv, yietv hiuv cuotv daaih liuz zoux bun mbuo zoux haih benx cuotv sic gen nyei baengc nzauh. Sic gen nyei baengc nzauh se ndo wuov dorh mbuo bieqc hnyouv taux mv norm dorngx liuz, nziex mbuo zuqc dingh njiec. Gauh camv sic gen nyei baengc nzauh benx yiem 90 hnoi nqa'haav wuov laanh mienh buangh zuqc nyei sic fai jauv-louc oc. Se gorngv buangh zuqc liemh zeih benx nzauh daaih nor, ninh ndo wuov nyei nzauh wuov norm qangx hnangv, ninh nziex mv lauh ndaauv mingh. Mv baac haaix nyungc sic benx cuotv daaih liuz, ninh corc zeiz aengx nzauh jienv mingh ndo wuov nyei yiem ndo wuov 90 hnoi. Naaiv mbuo oix zuqc maaih norm dorngx daaih tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei bouc. Da'faanh benx cuotv daaih nyei jauv zoux bun wuov laanh mienh nzauh gauh lauh 90 hnoi nor, wuov dauh se 3 hlaax nyieqc. 90 hnoi se 3 hlaax nyieqc. Da'faanh wuov laanh mienh benx cuotv daaih nyei jauv ninh ndo wuov nyei nzauh gauh lauh jiex 3 hlaax nyieqc mingh nor, bun cing gorngv wuov dauh mienh ninh maaih baengc, ninh maaih sic gen nyei baengc nzauh aqv. Eix leiz se hnangv naaiv, se gorngv maaih yietc laanh mienh maaih buangh zuqc sic, ei dongh yie duqv saauv duqv gorngv jiex daaih nyei jauv-louc wuov, sic gen nyei baengc nzauh ziouc haih benx cuotv yiem 90 hnoi gu'nyuoz, dongh wuov kang sic benx cuotv daaih. Se ndo wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz gorngv dauh dauh mienh ninh nzauh i ziex hnoi liuz ziouc, o, ninh benx sic gen nyei baengc nzauh, mv zeiz oc. Sic gen nyei baengc nzauh naaic zoux bun wuov dauh mienh nzauh yiem wuov norm qangx mingh gauh lauh jiex 3 hlaax nyieqc. Yiem 3 hlaax nyieqc mingh ninh corc zeiz nzauh jienv wuov deix jauv nyei nor, ninh jiez gorn butv sic gen nyei baengc nzauh liuz qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai aqv. Hnangv nor mbuo dingh njiec mbuo naaiv oc, lai aac, ndo wuov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. O, nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Nyutc Singx Fin-Saeng oc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux sic gen nyei baengc nzauh. Jangx jiez gorn ninh gorngv ei jiepv sic, jiepv sic caux sic gen mv baac eix leiz aav lamh fih hnangv fai oc? Aav lamh deix fih hnangv nyei, mv baac ndo wuov jiepv sic se mbuo gaanv jauv, mbuo gaanv jienv zoux nyei, maaih deix nor mbuo mbenc hnyouv daaih. Ndo wuov nyei sic gen se yiem ninh la'guaih benx cuotv, mbuo mv duqv mbenc hnyouv nyei jauv. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh haih buangh naaiv nyungc jauv. Yie hiuv duqv gorngv laengz jeiv nyei mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov, mbuo gu'nguaaz nziex mv zeiz dauh dauh haih buangh fai, fai gorngv taux mbuov m'jangc dorn baeng nzauh, mbuov m'jangc dorn baeng nzauh nziex dauh baav m'jangc dorn haih buangh fai mv buangh. Mv baac sic gen nyei baeng nzauh naaiv hnamv daaih gauh camv nziex, hnamv daaih mbuo haih gorngv duqv gorngv 90% mbuo dauh dauh haih buangh nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Lengc jeiv nyei naaiv deix COVID cuotv daaih zoux bun mbuo nzauh nzengc, ndortv hnyouv nzengc. Mv baac mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, mbuo ziouc se aengx nzauh jienv mingh 90 hnoi fai? O, COVID nor zoux bun mbuo nzauh gauh camv 90 hnoi, weic zuqc i hnyangx gu'nyuoz, i hnyangx gu'nyuoz mbuo nzauh gengh hoic duqv mienh camv haic. Fin-saeng zeiz nyei haah, lengc jeiv nyei naaiv norm baengc COVID nor gengh hoic duqv mbuo ndaauv haic orqc, lauh ndaauv haic orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix sic gen nyei baeng nzauh mbuo dauh dauh haih maaih qangx buangh nyei orqc. Mv gunv maaih deix hnangv jang fin-saeng gorngv nor, buangh ziex nyungc nyei jauv. Hnangv jiex daaih orqc, yie buangh yie maaih dauh fin-saeng doic nor, ninh zuqc nduov nyaanh orqc, zuqc nduov nyaanh. Mienh muoz, lengc jeiv nyei mbuo haiz gorngv, se gorngv mienh gorngv, o, zorqv nyaanh mingh bun ninh mbuo njiec buonv yietc hnyangx naaic, se gorngv mbuo bun ninh mbuo 100 waanc nor, mbuo oix yietc hnyangx mbuo oix duqv 10 waanc nyei leiz, duqv 10 waanc nyei leiz nzuonx daaih, mbuo gunv njiec buonv nor, se gorngv ninh mbuo hnangv nor nduov mbuo nor, maiv dungx bun ninh mbuo nduov oc, weic zuqc maiv maaih, maiv haih maaih naaiv nyungc leiz ndongc naaiv camv. Mbuo se gorngv mbuo haih, mbuo mingh njiec buonv liuz, naaiv dauh doic ninh ziouc zorqv naaiv deix i buo, nyic baeqv faam feix baeqv waanc dorh mingh njiec buonv. Zeiz nyei lorqc, daauh hnyangx ninh mbuo bun o, 10 waanc, 10 waanc nzuonx. Da'nyeic hnyangx ninh mbuo aengx bun 10 waanc nzuonx. Da'faam, da'feix hnyangx ninh mbuo bun nyic faah ziepc waanc mbuo nzuonx liuz aqv, i biaa hnyangx liuz ninh mbuo hov ziouc deix nyaanh biaux nyei aqv. Hnangv nor yiem naaiv Taiv deic maaih ziex dauh buangh hnangv naaiv orqc. Hnangv nor mienh muoz, se gorngv meih mbuo yiem Taiv deic buangh fai meih mbuo haiz ninh mbuo naaiv nyungc nyei, longc naaiv nyungc nyei za'eix daaih nduov meih mbuo nor, cin-maanc cin mv dungx bun ninh mbuo nduov oc. Se gorngv nduov nor, hitv deix meih mbuo zuqc nduov, meih mbuo ndortv nyaanh nor, meih mbuo zuqc buangh sic gen. Maaih deix nor zungv nzauh gorx zungv nziex haih zorqv ganh nyei maengc, maaih deix qiemx zaeqv daaih zungv lorz duqv jauv cuotv daaih, ging nzauh haic zungv ging benx taux wuov baengh nzauh dongh hniev wuov kang aqv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen orqc, maaih ziex nyungc hnangv jang fin-saeng gorngv nor, zuqc mbuo liemh zeih zuqc nyei jauv, zuqc nyei sic dongh mbuo mv oix buangh, mv baac ninh cuotv daaih. Nzunc baav mbuo mv oix buangh ninh cuotv daaih mbuo, mv baac mbuo mv haih fungc zoux mbuo buangh. Mv baac dongh mbuo buangh hnangv jang fin-saeng gorngv nor, yietc nyungc dongh mbuo zuqc zaah mangc. Se gorngv mbuo buangh dauh dauh nzauh nor daaih, mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx aqv, mv baac mbuo nzauh ba'laqc ndaauv cuotv mingh fai? Se gorngv mbuo ba'laqc buangh liuz, mbuo nzauh ba'laqc ndaauv zinh ndaangc 90 hnoi nor, bun cing gorngv, o, mbuo bieqc benx wuov sic gen nyei baengh nzauh, dongh haih ndo jienv mingh fai lauh jienv mingh aqv. Orqc, ndo jienv mingh fai lauh jienv mingh fai dih hnoi nor haih benx hniev nyei baengc aqv. Hnangv nor mbuo mangc gaax orqc, buangh nor dauh dauh buangh baengh nzauh nor ging haih nzauh lorqc. Buangh sic gen nyei jauv nor ging haih nzauh lorqc, haih nyiemv lorqc, haih nzauh lorqc. Orqc, yietc norm leiz-baaix fai i norm leiz-baaix fai orqc, liuz lengc jeiv nyei hnangv yie maaih dauh gorx orqc, dongh ninh nyei dorn duqv guangc maengc orqc, ninh ging nzauh camv gorx, ging nzauh lauh, ging nzauh ndaauv nyei orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv nyungc nyei case nor, nziex nzunc baav mbuo haih gorngv ba'laqc yiem hnyouv nzauh lauh ndaauv nor haih hoic bun mbuo yiem mingh wuov ndaangc lauh ndaauv nor haih benx gorngv mbuo siou jienv yiem hnyouv haih benx zuqc hniev nyei baengh nzauh bun mbuo fai. Hnangv nor mienh muoz, mbuo buangh nyei, dauh dauh mbuo buangh nyei, haih buangh nyei, mv baac dongh mbuo buangh nyei, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo hnangv nor haih maaih za'eix cuotv, lorz jauv cuotv dangv setv mueiz hnamv daaih fin-saeng aengx maaih nzutv zunv nyei jauv dongh mbuo hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv fai se gorngv mbuo buangh zuqc naaiv nyungc jauv, dongh mbuo buangh zuqc naaiv nyungc sic nyei ziangh hoc orqc ga'kaeqv. Laengz zingh bun ziangh hoc yie gorngv dien. Laaih ndau wuov fin-saeng gorngv naaiv, yie muoz yie za'gengh longc hnyouv muangx. Yie haiz ndau wuov muangx liuz nor hnamv daaih yie ganh mv baac hnamv daaih yie oix zuqc mbenc yie ganh nyei hnyouv fai zien-zien kouv jangx jiez gorn yie hiuv duqv gorngv sic gen naaic ninh eix leiz hnangv nor, nor muangx dorngx nor fin-saeng yie hiuv duqv gorngv sic gen naaic se benx ninh zuqc cuotv mingh nyei sic zoux bun mbuo haih maaih baengh nzauh hnamv maiv tong nyei jauv laaix kouv nyei jauv, buangh zuqc nyei jauv deix yie hnamv daaih, yie muangx jienv yie haiz gorngv yie hnangv nor mbenc. Dangh liemh zeih nyei sieqv dorn Tin-Hungh zipv mingh yie hnangv nor yiem. haaix nor mbenc, haaix nor zuqc souv wuonv. Yie zungv hnamv maiv tong, mv baac hnamv daaih oix zuqc mbenc hnyouv nyei. Hnangv gorngv ndau wuov laah, yie jiex daaih ih hnoi naaiv, yie mingh wuov Janx-Ba'lorngc, yietc fingx mienh, Janx-Ba'lorngc naaiv benx yietc fingx Janx. Naaiv yie mingh taux, mingh zien mingh gaengh taux lorqc. Mingh gaengh taux, mingh taux domh jauv nor, ninh ndau wuov yie caux dauh Janx-doic mingh naaic nor, ninh gorngv ninh nyei dorc maaih dauh dorn oc, dorn-hlo oc, duqv 20 hnyangx nyei dorngx. Liuz naaic gorngv dauh dorn naaic ndau wuov weic zuqc mv muangx ndau wuov domh mienh nyei waac naaiv mingh caux ninh mbuo nyei ndau wuov doic mborqv jaax. Liuz naaic mborqv zuqc naaiv m'nqorngv-famv, ndau wuov m'nqorngv-famv nyei nziaamv dangx mingh. Liuz naaic zuqc nziaamv bieqc naaiv m'nqorngv-famv camv naaic zuqc paaix. Paaix liuz naaiv m'nqorngv yietc maengx m'nqorngv nyei m'nqorngv-kuqv naaic zungv zorqv guangc nzengc mingh. Maaih jienv m'nqorngv-famv naaic hietv jienv ndau wuov plastic hnangv, hietv jienv plastic guon jienv hnangv. Zorqv deix jiu guon jienv hnangv. Liuz naaic dongh a'hnoi nyei hnoi naaiv, naaiv yie mbuo mingh mv gaengh taux ninh mbuo nyei laangz. Naaiv haiz gorngv dauh dorn ninh ganh zorqv ndau wuov, ninh ganh zoux ninh ganh mi'aqv. Ninh ganh zoux ninh ganh jiex seix mi'aqv, ninh hoic ninh ganh mi'aqv. Liuz naaic, o, yie za'gengh mingh taux buatc ninh nyei maa naaic za'gengh nzauh. Ninh maa za'gengh nzauh gorngv weic zuqc ninh maa naaic ndortv nyaanh zorc ninh naaic camv haic. Korv-lienh haic ninh, catv zorc ninh, zorc ninh. Mv gorngv mv funx gorngv ninh dorn haih daaih yungz ninh lorqc, mv baac ninh hnamv haic ninh dorn, liemh zeih ninh dorn jiex seix. Naaiv za'gengh buatc ninh maa za'gengh zueiz jienv ndau mv haih dongz aqv. Naaiv za'gengh buatc hnamv camv gorx, mingh taux buatc ninh souv jienv hnangv mienh hngongx mienh nor. Liuz naaiv dongh yie mbuo mingh taux ziangh hoc naaic ninh maa zungv mv haih nyiemv. Liuz naaiv ndorm oc, zorqv ndau wuov aengx jiex daaih yietc ndorm yie mbuo mingh taux nor buatc ninh maa nyiemv, nyiemv kouv gorx. Naaiv za'gengh yie hnamv taux se gorngv ndau wuov, dangh yie buangh zuqc deix naaiv sic gen nyei jauv cuotv taux yie maengc naaiv yie oix zuqc mbungh. Yie hnamv daaih oix zuqc mbungh, mv mbungh nor dangh yie zaqc borngz mv hingh nyei aqv. Yie hnamv daaih naaiv oix zuqc tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo oix zuqc mbungh beiv naaiv. Fin-saeng gorngv yie qaqv hnamv jienv mingh, hnamv jienv mingh, maaih ziex nyungc haih cuotv yiem yie nyei maengc. Gorngv nyei maa fai nyei dorn fai nyei m'sieqv dorn fai yie mbuo hnangv doic fai haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei sic fai mbuo ganh nyei, hnangv gorngv yie liemh zeih buangh zuqc hnangv gorngv fin-saeng gorngv taux cie zong nyei jauv la'haaix, mun nyei jauv la'haaix, mv haih zoux haaix nyungc jauv la'haaix, mienh sieqv dorn fai mv deix jauv naaiv gengh horpc zuqc mbenc, mbenc hnyouv nyei nyungc. Tov Tin-Hungh tengx jienv, mv baac mbuo oix zuqc mbenc deix hnyouv. Yie hnamv fin-saeng gorngv naaic yie gengh haiz, weic zuqc yie nyei maengc naaiv yie mbenc taux, yie hnamv taux mv deix jauv nyei, mv baac mv hiuv duqv hnangv nor nzauh taux, nzauh deix, nzauh jienv ndaangc, mv baac nziex haih yietv cuotv haih diev duqv hingh fai nyungc. Zeiz nyei, laengz jeiv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, buangh naaiv deix jauv nor mbuo aengx se aengx gauh maaih hnyouv qaqv orqc. Laengz jeiv nyei hnangv gorngv mbuo hnamv nyei mienh fai mbuo nyei hnamv nyei mienh dongh ninh mbuo nzuonx seix fai jiex seix nor, se gorngv mbuo yietc zungv hmuangv doic mbuo sienx Tin-Hungh se nzauh nyei, mv baac mbuo ziouc se aengx gauh maaih lamh hnamv deix, gauh maaih hnyouv qaqv deix orqc, bun mbuo haih jangx gorngv haih caengx mbuo nzauh nyei, mv baac ziouc se maaih lamh hnamv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor hnamv daaih, mienh mbuo, mbuo hnangv nor mbuo haiz liuz mbuo muangx liuz mbuo mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc. Hnangv haaix nor, gorngv taux naaiv ih muonz nyei si gen nyei baeng nzauh, hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv maaih qangx buangh maaih deix fai fiuv sic fai hlo fai faix eix leiz se maaih deix buangh se hlo nyei sic fai maaih deix faix nyei sic orqc. Mbuo dauh dauh zungv haih maaih qangx buangh nyei, mv baac hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor mbuo zuqc mbenc jienv hnyouv. Se gorngv mbuo mbenc jienv hnyouv, mbuo yaac bangc jienv Ziouv Tin-Hungh, taux wuov norm qangx mbuo haih borngz duqv hingh orqc. Liuz mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv liuz bun mbuo haih borngz duqv hingh naaiv deix jauv. Hnangv nor mienh muoz mborqv deix nzaangc, mangc gaax meih mbuo buangh nyei jauv liuz se meih mbuo jiex buangh jiex nyei wuov deix orqc. Hnamv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv dongh mbuo buangh jiex, dongh mbuo zuqc auv zuqc nqox mbienv hnyouv fai zuqc auv guangc fai, fai fu'jueiv guangc maengc fai, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic zoux bun mbuo nzauh fai liuz dongh meih mbuo buangh nyei ziangh hoc, nzauh nyei ziangh hoc, meih mbuo hnangv nor haih borngz duqv jiex naaiv deix sic, naaiv deix sic gen nyei jauv nzauh nyei qangx, meih mbuo hnangv nor borngz duqv jiex, mborqv deix daaih orqc, jiu tong bun laanh duqv orn hnyouv laanh, meih mbuo buangh jiex nyei. Gorqv-kaeqv se gorngv yietc nyungc orqc, gorngv yie nyei nza'hmien buonc se gorngv mienh ninh mbuo ndortv, ninh mbuo nyei maa ndortv maengc, yie haih bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv mun hnyouv ndongc haaix weic zuqc yie nyei maa yaac ndortv mi'aqv oc, duqv nzuonx seix duqv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv oc. Yie haih bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv wuov norm ziangh hoc naaic mun hnyouv ndongc haaix oc, gengh bieqc hnyouv ninh mbuo. Mv baac se gorngv auv daic nyei mienh nor, yie mv bieqc hnyouv ninh mbuo nyei mun nyei jauv ndongc haaix fai fu'jueiv daic, fu'jueiv nzuonx seix nyei wuov deix mienh nor, mbuo mv buv buangh jiex naaiv nyungc jauv nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv ninh mbuo taux wuov norm mun haic nyei hnyouv, wuov norm si gen nyei jauv. Hnangv naaic nor, hnangv nor meih mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo ziex dauh nziex maaih buangh oc, meih mbuo yietc dauh yietc dauh buangh nyei maiv hnangv jaax nor mborqv deix daaih oc, orn hnyouv doic fai porv mengh mbuox deix doic oc, weic bun mbuo haih hnangv haaix nor taan bun doic liuz aqv, haih juangc jienv, haih dengv jaax caengx jienv oc, bun mbuo buangh wuov deix mbuo yaac haih borngz duqv jiex. Hnangv lengc jeiv nyei Ziang Ziang duqv zipv fienx daaih maaih dauh muoc, ninh gorngv ninh nyei m'jangc dorn mv bieqc, mv benx mv muangx waac, mv ziangh horngh daaih bieqc loh mingh oc, bieqc janx-baeng zorqv bieqc loh mingh, ninh aengx njiec ndiev mungv mingh ziang zoux gong hnangv liuz, wuov jiex biauv borngz domh nziaaux daaih, zorqv ninh mbuo nyei biauv-ngorh ndeic tong nzengc, hnangv nor zoux aqv, mv bei oc, biauv hnangv nor zoux aqv, biauv yaac mv maaih, ninh yaac mv yiem biauv, nqox yaac mv yiem biauv, liuz biauv yaac tong tong longx longx nyei, duih mbiungc yaac daaih liemh ndorn nzengc aqv. Hnangv nor zoux, hnangv nor liuc leiz, hnangv nor oix zuqc lorz maaih nyaanh, nyaanh yaac mv maaih, oix zuqc hnangv nor. Mbuo buatc liuz gengh haiz caux jienv korv-lienh nzauh nyei, mv baac hiuv duqv gorngv hnangv nor tengx, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dauh dauh muoc haih buangh nyei naaiv deix si gen nyei jauv, si gen nyei guei hnyouv fai nzauh nyei jauv haih tov Tin-Hungh ganh tengx dorh haih maaih jauv cuotv orqc. Hnangv naaiv nor, hnamv daaih yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo mienh muoz mv buatc mborqv nzaangc bieqc daaih, mborqv deix nzaangc bieqc daaih caux mbuo jiu tong oc liuz, fai fingx njormh nzengc aqv, heuc ga'deix jiex daaih oc. Naaiv yie mv baac kouv haic, yie mv baac orn njormh aqv, lov weic zuqc ih hnoi naaic, zinh ziangh la'aanx, a'ndorm lorqc, lungh aanx nor, caux ninh mbuo guangc wuov norm sei mingh nor, ndau wuov i norm nor, huaang jienv longx longx zuqc zuang njiec daaih taux naaiv, tov njiec daaih taux naaiv aengx nzaangc baac zinh naaiv jiez gorn nyei naaiv. Haiz kouv nyei orqc, mienh muoz aac, mborqv deix nzaangc daaih bun aqv laai oc, mv dungx mborqv bun yie duqv nyei, bun norm hnyouv aqv laai. Wuov, mv dauh ninh fiev daaih duqv ninh fiev dorngc fai ninh haaix nor ninh gorngv, domh mienh nzuonx seix fungc oix zuqc nzauh fai mun? Wuov, domh mienh nzuonx seix mv zuqc nzauh mv zuqc mun nor, mbuo mv zeiz baamh mienh aqv, mbuo benx wuov หุ่นยนต์ nor, mbuo benx wuov เครื่องจักร aqv orqc. Hnangv naaic nor, youz mv hiuv duqv gorngv youz fai gorx meih fiev dorngc fai meih nor fiev daaih, fin-saeng ninh gorngv, fin-saeng buatc fai ninh gorngv, domh mienh nzuonx seix fungc oix zuqc nzauh fai mun? Mbuo baamh mienh nor mbuo daaih haih mun nyei lorqc, nzauh nyei lorqc, mv baac dongh mbuo mun nyei ziangh hoc nzauh ziouc mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc hnangv naaic nor. Ok. Fin-saeng naaiv wuov, ih buatc naaiv laah naaiv wuov, mangc maaih naaiv ninh gorngv ต้องแสดงความชื่นชมยินดีเด็กคนที่ไปอยู่กับพระเจ้า orqc. Ninh gorngv dongh wuov dauh dongh jei gorngv dauh dorn ba'laqc, ndau wuov dauh dorn duqv nzuonx seix mingh caux Tin-Hungh yiem. Yietc nyungc se longx nyei, mv baac yietc nyungc naaiv buatc domh mienh nzauh nyei. Hnamv daaih yie caux ninh nyei ndau wuov dauh janx fin-saeng mingh ninh mbuo nyei dorngx naaic, ninh gorngv mv dauh fu'jueiv, mv dauh youz naaiv, ninh za'gengh norm hoz nyei mienh, fu'jueiv zoux hoic domh mienh wuov deix mienh. Za'gengh buatc ninh kouv, ninh maa mbuo za'gengh kouv, nziex taux ziangh hoc fai Tin-Hungh nyei en fai mbuo mv hiuv. Mv baac buatc ninh maa mbuo, ninh nyei, ninh die zungv mv buatc aqv, mv buatc ninh die, buatc ninh maa caux ninh nyei muoc i dauh, i sieqv maac buatc kouv nyei. Ninh maaih nduqc dauh, dauh dorn cuotv nzuonx seix mingh, buatc kouv nyei. Ok, hnangv naaic nor se laengz zingh oc mienh muoz. Wuov naaiv gorngv mv gaengh bueix oc nor, laengz zingh oc wuov naaiv, jiu tong daaih. Naaiv mienh muoz laengz zingh oc, yiem ih muonz dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz hnoi setv mueiz hnamv daaih, mbuo bun fin-saeng aengx nzutv nzutv deix yiem ih muonz mbuo gorngv nyei oc, gorngv taux mbuo buangh si gen nyei baengc nzauh nyei jauv oc. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo yietv jiez gorn nor buatc maaih mienh camv nyei yietv hmuangx lauh jienv mingh nor, buatc mienh kouv jienv kouv jienv mingh, buatc mienh zoqc jienv mingh. Yie weic hnangv nor cingx daaih maiv haih zorqv yietc zungv daaih zoux yietc nzunc gorngv mbuox mbuo. Liuz oix zuqc bun nqoi zoux ndo wuov i douc fai benx i borqv. Bieqc wuov norm leiz-baaix, yie oix dorh mbuo mangc taux 12 nyungc za'eix longc zaah mienh fai zaah mbuo ganh taux sic gen nyei baengc nzauh. Bieqc naaiv se ih muonz mbuo gorngv deix sic gen nyei baengc nzauh se haaix nyungc, hnangv haaix nor haih benx cuotv bun mbuo. Gorngv taux zaah ndo wuov longc za'eix tengx mbuo fai tengx ganh dauh nyei jauv, se bieqc norm leiz-baaix mbuo gorngv nqa'haav laai nyei ziangh hoc liuz, mbuo daaih mienh mangc taux naaic. Liuz yie aengx bun deix za'eix mbuo caux nyungc baav ndie-sai longc tengx ndo wuov baengc nzauh nyei ndie. Naaiv se mbuox mbuo ndo wuov mbenc hnyouv oc. Gorngv mbuo oix hiuv duqv muonc nor, bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih juangc jienv gorngv taux setv mueiz nyei waac. Ih muonz ndaangc mbuo guon nor se dorh mbuo mangc i yiemc Ging-Sou yiem Singx Nzung da'9 zaang caux da'9 yiemc caux da'10 yiemc. Singx Nzung Sou da'9 zaang da'9 mingh taux da'10. Ndo wuov nyei Ging-Sou maaih orn hnyouv nyei waac bun mbuo. Jangx wuov laai gorngv deix taux, yaac ndo wuov haih gorngv wuov morc maaih natv duqv juix deix waac fai ninh nyei m'sieqv dorn fai gorngv deix waac taux, yaac maaih mienh muoz gorngv taux domh mienh fu'jueiv nzuonx seix. Yietc nyungc se ndo wuov mbuo maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv nyei dorngx bun taux mbuo baamh mienh naaic longc jienv haic. Meiv Guoqv nyei waac heuc hope. Mbuo mienh waac gorngv maaih lamh hnamv dorngx. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih se gorngv bun mbuo corc haiz maaih lamh hnamv nyei nor, mbuo nyei hnyouv qaqv gauh camv. Se gorngv benx cuotv daaih nyei jauv setv mueiz zoux bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx nor, mbuo nyei hnyouv qaqv gauh zoqc. Hnyouv qaqv gauh camv nor, mbuo haih borngz duqv nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv qaqv zoqc nor, ndo wuov nyei faix nyei deix baav hnangv baac mbuo liemh mv haih ndo wuov borngz mv hingh, zoux mv hingh aqv. Liuz aeqv, maaih mienh haih taux bouc gorngv haih zorqv ganh nyei maengc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zeix zuqc hoic nyei mienh kaux. Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zeix zuqc hoic nyei mienh kaux. Zuqc kuonx naanh nyei ziangh hoc maaih lamh dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Da'10 yiemc. O Ziouv aac, nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Mv deix i yiemc Ging-Sou gengh maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo dauh dauh mienh haih buangh zuqc sic gen baengc nzauh nyei mienh. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, mbuo yietc nyungc, mbuo maaih oix hiuv duqv se benx mbuo maaih lamh dorngx kaux, caux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, caux mbuo ndaauh kaux nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv aqc fai hungh hec nyei jauv benx cuotv yiem mbuo nyei maengc, da'faanh mbuo maaih mienh kaux, maaih muoz-doic maaih lamh dorngx kaux, maaih jiu-baang mienh maaih lamh dorngx kaux, maaih ndie-sai bun mbuo maaih lamh dorngx kaux, maaih jiu-baang fin-saeng benx mbuo maaih lamh dorngx kaux nor, mbuo haih bangc deix ninh mbuo nyei qaqv, bangc deix ninh mbuo nyei za'eix tengx jienv mbuo haih jiex duqv nyei. Mv baac se gorngv wuov dauh mienh maiv lamh dorngx kaux aqv, hnangv mbuo mienh waac gorngv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, mbuo gengh ndortv hnyouv nzengc mi'aqv nor, gengh kouv haic bun naaic dauh mienh. Mv gunv maaih ziex nyungc za'eix ninh yaac mv haih lorz mv buatc, ninh yaac mv haih zipv daaih longc aqv. Mbuo buatc yiem naaiv, Ziouv benx wuonv nyei dorngx bun taux zuqc hoic nyei mienh. Ziouv benx wuonv haic nyei dorngx bun taux zuqc hoic nyei mienh. Gorngv taux zuqc hoic mv joux waac oc, zuqc hoic nyei mienh haih benx zuqc hoic yiem buonv-sin, mun yiem mbuo nyei sin, yiem orv, yiem jaan, yiem mbungv. Aa fai haih benx zuqc hoic yiem hnyouv. Hnyouv se mv zeiz sin, mv zeiz orv, mv zeiz mbungv. Hnyouv se yiem mbuo hnamv nyei jauv. Aa fai haih hoic zuqc yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo kouv nyei, kouv sin kouv hnyouv daaih ninh haih hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh buo nyungc ninh juangc mbuo nyei maengc benx yietc dauh mienh nyei maengc, sin hnyouv lingh wuonh. Zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv m'nziex yiem baamh gen mbuo mv maaih muoz-doic, mv maaih cien-ceqv, mv maaih zinh, mv maaih nyaanh hnangv, jangx wuov laai gorngv dauh muoc nor. Ninh nyei nqox mingh wuonx jienv loh, yiem jienv loh, horpc zuqc tengx ninh yiem biauv zaangv ninh nyei jaa-dingh liuc leiz aqv, mingh lorz gong, mingh lorz zinh lorz nyaanh, bietv zinh bietv nyaanh daaih liuc leiz aqv. Ninh nyei auv yiem jienv biauv dorh jienv fu'jueiv fai liuc leiz jienv biauv zong nyei gong, mv zuqc mingh go-go nyei mingh lorz gong zoux, mingh bietv qaqv. Nqox yiem jienv loh, auv oix zuqc aapv ganh ndo wuov nyei junh yaac ganh pongx, houx yaac ganh zuqv, nyungc-nyungc oix zuqc liuc leiz. Cuotv wuov naah mingh hnangv domh nziaaux taux biauv-gorqv ndo wuov nyei buonc mbaang nzengc, buonc tong nzengc, mbiungc bieqc. Wuov nzunc mbuo zoux gong yaac liemh mv maaih henh hnyouv zoux. Oix ndo wuov nyei nzuonx, nzuonx daaih yaac mv maaih nyaanh hnangv haaix nor nzuonx, nzuonx daaih haaix nor haih noic duqv biauv aengx zorc duqv longx daaih. Se gorngv mv maaih muoz-doic, mv maaih cien-ceqv bangc nor, gengh kouv. Mv baac se gorngv mbuo maaih muoz-doic maaih cien-ceqv nor, muoz-doic haih gaav nyaanh bun mbuo, tengx mbuo zorc dangh mbuo nyei biauv. Se gorngv ninh benx jiu-baang mienh nor, jiu-baang mienh haih hinc hnamv taux ninh. Mv benx haaix nyungc oc, maiv dungx nzauh kouv jiex ndaangc. Mbuo benx yietc biauv mienh, yie mbuo haih tengx jienv meih ndo wuov nyei zorc dangh meih nyei biauv bun meih. Fai yie mbuo haaix dauh haih tengx mbienc deix, tengx gaav deix zinh nyaanh bun meih mingh cingv Janx, lorz mienh daaih zorqv meih nyei biauv-ngorh zorc longx bun meih liuz wuov duih mbiungc, mv liemh mv zoux bun meih nyei biauv waaic, liuz meih aengx da'nqaang mingh bietv zinh bietv nyaanh bietv duqv daaih manc-manc jaauv nzuonx yie mbuo. Se gorngv ninh maaih mienh maaih lamh dorngx kaux, maaih mienh muoz, jiu-baang mienh maaih lamh dorngx bangc nor, ninh mv zuqc ndo wuov nzauh heix taux butv cuotv sic gen nyei baengh nzauh. Weic hnangv nor yie zanc-zanc mbuox jiu-baang mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv longc jienv haic. Da'yietv mbuo duqv Tin-Hungh benx mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux nyei Ziouv. Da'nyeic daaih mbuo maaih jiu-baang benx mbuo nyei hmuangv doic. Ganh dauh nzauh heix maiv guaax hnyouv mbuo, maiv ndo wuov nyei hietv hnyouv mbuo, mv baac mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic naaiv horpc zuqc benx guaax hnyouv mbuo, hietv hnyouv jiu-baang mienh. Maaih sic haaix nyungc benx cuotv, mv dauh m'sieqv dorn yiem go-go nyei ninh nzuonx maiv hingh, jiu-baang mienh hiuv duqv liuz wuov mbuox ninh, meih gunv ndo wuov yiem jienv naaic lorz zinh lorz nyaanh oc. Yie mbuo ndo wuov yiem biauv tengx meih daav za'eix, ndo wuov zorc meih nyei biauv-ngorh bun meih, ndo wuov nyei zorc ziangx liuz aeqv, ninh nyei zinh naaic mbu'ziex mbu'ziex, diex hnoi meih manc-manc zornc daaih jaauv nzuonx bun yie mbuo. Ninh jiu-baang mienh haih liemh zeih hinc naaiv nyungc hnamv, hinc naaiv nyungc nyei maaih lamh kaux nyei dorngx bun taux mv dauh mienh. Se gorngv mbuo benx jiu-baang benx muoz-doic cien-ceqv liuz aeqv, mbuo nyei muoz-doic buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv guen taux, mbuo yaac maiv ndo wuov jangx taux, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc mingh tengx taux nor, gengh aqc duqv heuc benx jiu-baang mienh fai benx ndo wuov muoz-doic cien-ceqv nyei mienh. Naaiv benx Ging-Sou nyei waac hatc mbuo. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, laanh hnamv laanh, laanh dengv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh. Zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, mbuo maaih lamh dorngx kaux nor, mbuo haih jiex duqv mingh. Liuz aeqv, mbuo aengx hoqc hiuv jienv mingh, mbuo aengx guai jienv daaih, tengx bun mbuo zipv siang-cong-mengh, tengx bun mbuo zipv siang-za'eix yiem naaiv. Mv baac mv zeiz dauh dauh haih duqv Tin-Hungh benx ninh mbuo ndaauh kaux nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv, kungx dongh nyiemc Ziouv nyei mbuox wuov deix maaih leiz duqv Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac beu goux beu torngv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei. Se gorngv mienh muoz-doic mbuo nyiemc Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, nyiemc Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv mi'aqv, mbuo ndongc haaix yaac maaih Tin-Hungh benx mbuo maaih lamh dorngx kaux. Mv gunv ga'hlen mienh maiv guen taux mbuo, mv gunv jiu-baang mienh maiv guen taux mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv benx guaax hnyouv mbuo, guen taux mbuo wuov dauh. Aeqv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv guangc mbuo, benx mbuo nanv duqv jienv nyei. Mv gunv benx wuom, mv baac benx mbuo nanv duqv jienv nyei, weic zuqc mbuo haih longc zaanv daaih zaangh jienv wuom. Buoz maiv haih nanv wuom mv jienv, mv baac mbuo haih dorh zaanv, mbuo haih dorh ndau wuov nyei bunh, haih dorh nzormc daaih zaeng duqv wuom jienv nyei. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac laengz bun mbuo. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei se mbuo naaiv liuz orn hnyouv Ging-Sou waac mbuo naaiv bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih gorngv setv mueiz nyei waac oc. Lai aac, juix ziangh hoc nzuonx bun meih. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv nzuqc zunv oc, orn deix hnyouv nyei waac liuz aeqv, lengc jeiv nyei maaih i ziex dauh mienh muoz yaac duqv jiu tong deix waac yiem naaiv oc. Gorngv daaih laengz nyaanh duqv oc, wuov caux sieqv gorngv waac lauh deix nor oc, mv baac a'hneiv oc duqv daaih bieqc daaih oc. Liuz naaiv oc, wuov dauh gorx Sinx Dangc naaiv ninh gorngv, naaiv deix baeng nzauh yie buangh jiex, sic gen nyei jauv yie buangh jiex, yie buangh nyei sic zuqc ndortv i dauh fu'jueiv oc, ndortv dauh sieqv dorn, aengx ndortv dauh dorn-wueiv gengh nzauh haic. Yiem wuov norm ziangh hoc ninh gengh nzauh haic nor oc. Liuz ninh aengx borqv jienv fiev gorngv, yie gengh buangh zuqc ziex nzunc naaiv deix sic gen nyei jauv camv nyei, mv baac yie gorngv, yie gengh duqv Tin-Hungh ganh orn yie nyei hnyouv, yie cingx daaih diev duqv jiex oc. Naaiv dauh Wuonh Cing gorx oc fai Sinx Dangc ninh duqv fiev daaih liuz, naaiv dauh ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen nor, m'daaih maiv haih biaux maiv ndutv sic gen nyei jauv. Yie oix jauv oc. Yie mbuo hmuangv doic nor, maaih i dauh fu'jueiv zuqc ndortv mingh, maaih ndortv wuom daic, maaih dauh cie nganx daic nor orqc. Naaiv dauh gorx dongh ninh mbuo buangh nyei jauv orqc, gengh sic gen nyei jauv gengh nzauh haic. Mv baac ninh mbuo maaih Tin-Hungh caux dongh yiem yaac orn hnyouv orqc. Naaiv Meix Zou Paan daaih gorngv, dauh dauh maaih nzauh nyei zoqc deix camv deix hnangv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh tengx orn hnyouv. Naaiv za'gengh zien haic aqv. Hnangv a'jang wuov fin-saeng yietc duqv gorngv daaih, mbuo maaih Tin-Hungh orn mbuo hnyouv. Mienh muoz, mbuo yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx, mbuo gengh mv maaih hnyouv qaqv borngz dongh mbuo buangh nyei sic aqv. Mv baac mbuo se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, zien hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zien maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh wuov deix mienh nor, wuov deix sic cuotv daaih hniev fai hneng, mbuo haih jiex duqv nzauh nyei jauv, mbuo haih nzauh nyei lorqc. Dauh dauh mbuo benx baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv nzauh, hiuv duqv hnamv, hiuv duqv haih maaih hnyouv orqc, maaih korv-lienh, maaih nyiemv, maaih nzauh. Hnangv jangx zuqc wuov Laa^saa^latv wuov daic nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv nyiemv weic nzauh nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv mbuo nzauh nyei mv baac lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic cingx daaih gorngv benx mbuo nyei hnyouv qaqv, mbuo cingx daaih haih borngz jienv mingh, haih borngz duqv hingh orqc, yiem naaiv deix nyungc-nyungc orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv setv mueiz oix bun fin-saeng orqc daux gaux weic dongh mbuo ih muonz fai mbuo nyei mienh muoz orqc, dongh buangh zuqc naaiv deix sic gen nyei baengc nzauh nyei jauv orqc, fai buangh zuqc sic nyei jauv, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv deix yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem wuov norm ziangh hoc jiex nzunc mbuo buangh nyei qangx, mbuo buangh nyei ziangh hoc nor ga'kaeqv gengh a'duqv jiex, jiex nzunc mbuo gengh haiz ndortv hnyouv bun Tin-Hungh fai? Mv baac mienh muoz, mbuo gunv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh orqc, bun gunv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh oc, yiem nyungc-nyungc nyei qangx, yiem nyungc-nyungc nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaic nor. Juangc jienv juix mbuo nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei sic, aqc nyei baengc, aqc nyei jauv-louc bun dongh wuov mbuo kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, meih za'gengh bieqc hnyouv yie mbuo baamh mienh longx haic. Ziouv ganh zeix yie mbuo daaih, meih hiuv duqv yie mbuo maaih hungh hec yiem mun, yiem sin, yiem hnyouv, yiem nqorngv-famv, yiem lingh wuonh. Yie mbuo nyei ziangh maengc yiem mv norm lungh ndiev maaih ziex nzunc yie mbuo ganh yaac mv ging hnyouv. Yie mbuo haih koi hnyouv, koi qangx bun aapv eix bieqc daaih gunv yie mbuo yaac maaih. Maaih qangx yie mbuo nyei win-wangv nzorng yie mbuo, weic yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, lorz ziex nyungc waaic nyei sic daaih hoic yie mbuo yaac maaih. Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang yaac mbuox taux yie mbuo gorngv, nyungc-nyungc yie mbuo buangh yiem mv norm seix zaangc se benx pou-tong bun taux yie mbuo baamh mienh. Za'gengh zeiz nyei. Mv baac Ziouv mbuox yie mbuo gorngv, meih maaih longx haic nyei za'eix bun taux yie mbuo mouz laanh mienh, tengx yie mbuo haih diev duqv. Meih yaac mv bun yie mbuo zuqc buangh hniev jiex ndaangc, seix jiex ndaangc, zuqc buangh nyei ziangh hoc, Ziouv yaac oix tengx yie mbuo haih jiex duqv mingh. Mv baac maaih ziex nzunc yie mbuo ganh hnyouv ngaengc, yie mbuo mv zipv meih nyei za'eix, yie mbuo mv zipv meih nyei waac, yie mbuo maiv haih dorh meih nyei zien leiz daaih longc hnangv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv yaac bieqc hnyouv yie mbuo. Ziouv yaac korv-lienh yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo haih bieqc hnyouv yie mbuo ganh, gauh camv yie mbuo haih tengx yie mbuo ganh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, bun taux dongh hnyouv mun, mba'nziu yuqc nyei mienh, dongh buangh jiex daaih maaih ziex kang zoux bun ninh mbuo kouv gau zungv diev maiv hingh nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih diev duqv taux ih zanc, bun ninh mbuo yaac aengx haih souv duqv wuonv taux ih zanc daaih. Tov Zaangc Diex bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv nyei benx fin-saeng, aengx mingh taan mbuox ganh dauh, mingh njaaux ganh dauh oc. Dongh mv zuqc buangh wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo haih simv duqv ndutv nyungc-nyungc hiuang hietv nyei sic, weic zuqc yie mbuo mau haic, Ziouv aac. Yie mbuo buangh mv duqv, buangh zuqc gengh hoic yie mbuo camv haic. Ih muonz yie mbuo setv mbuoqc naaiv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei orn hnyouv waac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc baengc nyei qaqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx yie mbuo nyei fin-saeng, benx yie mbuo ndie-sai, zorc yie mbuo, fingv yie mbuo yiem ziex nyungc dongh hoqc hiuv nyei jauv fai za'eix yie mbuo horpc zuqc zipv daaih longc wuov. Maaih ziex dauh yiem naaiv muangx jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih mun yiem sin, mun yiem hnyouv, mun yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, Ziouv ganh zorc ninh mbuo, Ziouv ganh ceix ninh mbuo, Ziouv ganh caengx ninh mbuo, aengx henv daaih, aengx duqv maaih hnyouv qaqv, aengx duqv zipv siang-cong-mengh yiem Ziouv nyei waac daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo duqv juangc jienv hoqc njiec mbuo naaiv, bieqc norm leiz-baaix yie mbuo aengx gapv jienv hoqc taux setv mueiz nyei waac. Tov Zaangc Diex ganh beu goux beu torngv mienh muoz-doic taux yie mbuo aengx zoi buangh nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se mbuo aav lamh mbuo dingc naaiv nor, laaic tov box deix waac, ndongc wuov mbuo nyei muangx dienx taaih mienh nyei wuic, dienx taaih nyei wuic yiem buo norm saengv oc, buo norm จังหวัด, buo norm saengv, gorngv yiem Kuangx Laanh oc, fai yiem Mungv Naan, fai yiem wuov jiex Zingh Haiv, fai wuov jiex Meiv Janv oc. Tov mienh muoz mbuo mbenc jienv hnyouv, ndongc wuov Iu-Sin fin-saeng yaac mbenc jienv hnyouv daaih, ndongc wuov taux 9 hlaax oc, yiem Kuangx Laanh nor se yie mbuo duqv jiu tong deix dorngx, mv gaengh duqv jiu tong muonc mbu'ziex. Naaiv yie mbuo hnamv daaih siepv-siepv naaiv yie mbuo oix caangh laangh taux muonc nyei jauv oc, caux ndongc wuov ziex nor ndongc wuov bieiv mienh fai jiu-baang mienh norm dorngx caux ninh mbuo jiu tong muonc nyei jauv. Naaiv yie mbuo i buo laanh aengx caux maaih camv laanh nyei oc, naaiv yie mbuo oix mingh buangh ndongc wuov mienh muoz. Tov mienh muoz mbuo tengx jienv daux gaux oc, yaac mbenc jienv hnyouv mingh buangh. Naaiv yie mbuo yaac haiz za'gengh haiz hnangv gorngv ndongc wuov, laah hnangv gorngv janx waac gorngv ตื่นเต้น, mbuo mienh waac heuc haaix nyungc? Naaic gaax fin-saeng. Haiz mba'nziu dongz seix nyei oc, mba'nziu dongz seix nyei, haiz a'hneiv orn-lorqc nyei qangx zuov jienv buangh mienh muoz nyei. Dongh deix waac laac fin-saeng yie mv haih gorngv, hnangv fin-saeng gorngv div nyei laengz zingh camv. Haiz za'gengh haiz hnyouv dongz nyei, hnangv gorngv mbungh jienv hnyouv duqv buangh mbuo, hnamv daaih meih mbuo mv baac haiz hnyouv dongz nyei oix buangh yie mbuo fai oc, mbuo lomh nzoih buangh doic, orn hnyouv doic. Yie hnamv gorngv mbuox fin-saeng mbenc jienv hnangv gorngv za'gengh orn hnyouv, dorh mbenc Ging-Sou daaih orn hnyouv mbuo oc. Yiem mv deix, yiem mv norm hlaax naaiv, hlaax gorn, 9 hlaax, hlaax gorn naaiv, mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Tov dongh deix i ziex hnoi naaic mv maaih norm wuonh baengc daaih hoic zuqc mbuo fai, mv maaih hingv jauv dangv zuqc mbuo fai, zuqc daux gaux camv deix. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Wuov, Hnyouv mv dongz nor daic. Ganh nyungc dongz laah, mv zeiz gorngv dongz. Gorngv jienv. Nor se laengz zingh mienh muoz oc, bun maaih ziex dauh za'gengh ndau wuov orn hnyouv yiem naaiv mborqv nzaangc daaih yaac buatc mbuo ziex dauh za'gengh buangh zuqc mv taux se-gen nyei jauv liuz nor, bun daaih mbuo duqv hiuv oc. Yie ganh mv baac daaih mbenc jienv yie hnamv daaih siepv zaih fai daaih zuqc buangh deix se-gen nyei jauv nyei. Mbuo daaih maaih mbuo mienh muoz, maaih maa, maaih ziex nyungc ziex dauh nyei daaih zuqc mbenc jienv hnyouv. Mv baac hnangv gorngv ziex dauh gorngv Tin-Hungh orn hnyouv, Tin-Hungh benx mbuo hnyouv qaqv, mbuo haih jiex duqv deix sic oc. Se ih muonz se njiec nzengc mbuo ndaauv oc. Mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo mv bung naaiv baengh orn nyei buonc m'njormh, huaav bung naaiv aengx baengh orn nyei dangh mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix. Nor se njiec nzengc mbuo ndaauv oc.